pav ler muiq mir-a or-e laer noeq nya haeq nyiqshawq ya of-ir mae. Aerkhawf ni guiqlanq huiqma te arlawr. Nyiqshawq hawq yawqha nav-euq jaqnaq dzeur mae arlawr. Jaqkuir ma laq? Maqkuir-awq jaqkuir de. Maqkuir-awq jaqkuir de. Arni yawkuir mae. Irkanr jawr nar hawq paf tsaf-awq ni teu nar maqkuir maqngar laq? Arni gar oe nar yawkuir mir-a mirnae guiqlanq huiqma de arlawr. Ok, yawqha nav-euq Miqyaer car jaceuq-eu danlar maf lor. Danlar maf lor. Ok. Aer hae. Dov nar danlar mqdanlar nga laer arciv civ tov sawq haw-a. Are you ready? Yes. Haer, arsaq-anr ghawqmya mya ghawqmya mya tov. Jaceuq-eu tiv. Aqcar baw haw mae nar. Jaceuq-eu nyiq, tiq, smr. Aer, taftaev siq, taftaev siq. Iqlaeq, jaceuq-eu oe, ngaq. Tiqjeq gur nya dur-eq. Jaceuq-eu ngaq nar, aqjeq laer, Haleluya laer gur-awq lawr teu beu. Aqjeq gur-aq laer uqshoe, ur laer maeq-awq. Tiqpov siq, tiqpov siq. Jaceuq-eu tiq, tiq, tiq-aer nar nyiq par par, nyiq, smr, oe, ngaq. Arciv hawq jaqdaer nae lar dav-eu myaq ngeur myaq ngeur myaq. Ok, dov nar dui pyaq lafkawr taev taev Miqyaer car jaceuq gar le-anr ma arlawr. Saqcaq taf-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir gar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq jar-awr aqjeq dawr-eu khawf ni, yawshaef jav-eu tsoeqkmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawr daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr-awr aqjeq mr-eu khawf ni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ni nawr yawdaef daef yawq. Nawr daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq jar-awr aqjeq dawr-eu khawf ni, yawshaef jav-eu tsoeqkmq nawr pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlar ni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-euq daefzir aqcawq guiqlanq pyeuf yawq. Khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlar ni yawdaef daef ma. Aqdui-euq daefzir aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dawrlar ni yawdaef daef ma. Aqdui-euq daefzir aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni aqcawq hawgeuf ni Jaceuq-eu tiq yar smr deuq yaq tiq lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, Yarwaer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq lafkhoer khar-anr-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-euq shawr-eu tsawrmyanr jaceuq-awq. Haleluya, shiqkaq Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr huiqdui manrdui gar jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf-eu mae. Yamlawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdan bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrtiv Miqyaer, Aqda saflar yaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer oe mae. Baoq-eu Miqyaer, aqda-ni huiq-eu nya, Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq-eu Miqyaer, Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, yawqha-anr jaceuq-eu deuq mae. Ngaq-euq nuima saflar nae yawqha-anr jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, maqnar luf jaceuq. Baoq-eu naq-eu Miqyaer. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jasheuq ma haeq ngamaf lafbui mirkhanq-anr noeqkeuv mir-a. Aqda-or haeq, jan tsawroer deuq Aqda-or, nawq-eu lafkhoer zifdan ni jan-awr nae haeq, jan tsawrshuif deuq haeq ngaeq dzaeq ngae myaqlar nyani khawf Aqda-or, nawr gar mr naeq lawr siq. Teunav taef-aer maqngeur-eu Miqyaer gar mr tsawrhaq myaqlar-awr haeq, lafbui mirkhanq-anr lekeuv nyani khawf Aqda-or, nawr jawr nae aqyawfmaf nuima lafkhoer toeqciv naeqlaf. Teunav taef-aer maqngeur haeq, Miqyaer-eu gar mr gar haeq, lavcoeq lar-eu jeq yawqjeq navluf khoertav Aqda-or, nawr jawr nae sheuq naeqlaf de. Teumirnae haeq lafbui mirkhanq khawfni haeq, nawq-anr ngaeq-aer dzaeq ngae-aer siqnya-eu tsawrhaq myaqlar-awr haeq, nawq-anr gaq-eu nuima ngaeq-aer dzaeq ngae anrlarni Aqda-or, nawr jawr nae sheuq naeqlaf de. Teumirnae lafbui mirkhanq nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Lafyaq-anr nawr shir-eu baqda, ngamaf yawshir-aer, kakhof tersar naeq nya ma. Ngaq daefzir heu nawq mae, le-eu maqbaw ni, nawq yawmuiq tiqpoeq-awr tsaq ma. Nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae. Nymq nar dawr kaq-eu lafkhoer, taqkaq-eu jeq byovjir-awr, zanqler paq-aer muiq-eu daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanr myavgar, le-eu maqbaw ni, nawq yawmuiq tiqpoeq-awr tsaq ma. Nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq-eu Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae. Yeqsur, nawq-eu jaceuq tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr gaq mae. Mqtav nawr shar-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawr tsawrmyanr gawrdeuv deuv mae. Mqtav nawr shar-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawr tsawrmyanr gawrdeuv deuv mae. Mqtav nawr shar-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawr tsawrmyanr gawrdeuv deuv mae. Nawq-eu tsawrmyanr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr geur, Yeqsur. Nawr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr geur, Yeqsur. Nawr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr geur, Yeqsur. Nawr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr geur, Yeqsur. Nawr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr geur, Yeqsur. Nawr tsawrmyanr tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Haleluya, shikana mashe. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Ralfa nargawr lavtaq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Shalom nuisar sanqpaq pyeuf-eu mae. Haleluya, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr Yahweh Yirle laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq ma nawq-eu tsawrmyanr Ermaqnoeqlar ngaq ha nae aqmyanluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr huiqdui manrdui dui gar jaceuq ma. Nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq-eu tsawrmyanr ciqpoeq ciqgor ma. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lof-aer laqkhaq caer caer nuisar za-eu lafkhoer daefnya mrnya turnya larnya ngaeqnya-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqjeq navluf nawq-eu jawrgar nae oe-eu pyeuf mae da-or, guiqlanq huiqma. Maeqhu paw khawfni, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ngaqma ciqpoeq ciqgor ciqhuiq ciqmanr jaceuq jaceuq-aer, nawq-eu tsawrmyanr lafkhoer zifdan ni yawqha-awr nae cawtoeq cawqdav aqjeq yamawr-eu lof khawfni, nawq-eu tsawrmyanr kur ngae tiqjawr of teuq naeqlaf-awr nae aqmyanluf cawba naeqlaf-awr nae garma pandanr naeqlaf-eu Miqyaer nawr mae. Haleluya, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqnyir sanq aryamq khawfni Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawr ghaq ghoe nae ghaq bifnaeq lar-eu laer ghae-eu saqlaq arkaq daefzir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr gaq-eu yaqyo tiq ghaq pyeuflar aqyawf khawf nawq-eu yawduirma gaq-eu yaqyo tiq ghaq pyeuf-eu mae. Daefzir lawrnaeq-awr nae mr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, aqyawf-eu daefzir nawr hawmawr nae nawq-eu jawrgar nae guiqlanq yawdzanr aqyawf khoertav jav uqtaf, haeqgar iqnan yagaq-eu nawq-eu dawq baqdanae ngaq ha maf-eu daefzir khawfni guiqlanq za-awr nae, yawqha guiqlanq za-euq lof-aer aqcawq-eu guiqlanq pyeuf khawfni yawqghaq yawq daefzir nawr gar mr nae sheuqghae naeqlaf mae laer jan ma. Haeq nawq-eu yaerbof yaerdawr gar lavcoeq lar-eu jeq maqngeur maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma. Ghovshiq ghovshaw nyani yawshawr saqlar-eu nawr yawqghaq nae jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr panmaeq naeqlaf siq. Aryaq-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikar nya mae lawr. Heugar nae nar saqlaq argaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma lawr. Saqlaq-anr lafkhoer taef-awr nae hageuf ma. Hello. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Laqkhaq caer mya laq? Laqkhaq caer mya laq? Arcuiv maqcaer muiq gar dur nya. Laqkhaq caer mya laq? Ok, yawqha khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf de. Nymr pov khawf tiqpov parya mawr dzoer-eu mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Aqmeq. Laqkhaq caer mir-aer dawq ngaeq maqngaeq nya ngaq-anr yawdzuq dzuq nya lawr. Miqyaer muiq-eu, Miqyaer-euq baqdanae yamawr dzoerle-euq mir-aer, naqba tif Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq ma. Naqba nyiq nar, Heugar yaerdawq khawf nymr jawr nae aqyuif aqtsu geuf-awr nae sheuqghae-euq yawqha nav khoertav Miqyaer guiqlanq bif lur laer paraer mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, yawqkhanq yawqmir yawq-anr jawr-eu Miqyaer gar mr zaq-anr bae aryamq bif-awr nae bi oe ni gharduq aqyawfmaf garkawv kawv naeqlaf-euq mir-aer ya oe-euq mae. Nar, naqba smr nar, Miqyaer dawqkawq-anr maef-awr nae dzawluf-eu aqdui aqkaqzaq yawqha nav khoertav Miqyaer guiqlanq bif lur laer paraer mawf mya. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq lafkhoer aqkaqzaq deuq byanlar luf-eu gar yamawr mir laqkhaq caer nya. Aqmeq. Laqkhaq caer mya laf? Laqkhaq caer mya laf? Ok, ngar jir laqkhaq caer ma arlawq. Nar, ngaq pyaq khawfni guiqlanq sharcaw luf mae. Narkhan paw jawr-awr nae, haiq gardeuv-anr Miqyaer dawqkawq zmqle ngae, ngaq pyaq khawfni guiqlanq sharcaw luf mae laer heulof-aer arlawq. Nar yawqghaq navluf jir guiqlanq sharcaw luf-eu gar yamawr mir-aer laqkhaq caer mya laer, parbi siq parbi gaq jeq pyeuf ma de arlawq. Aqduimaf guiqlanq tiqghae shar ma. Tov nar nymrpov haiq gar Miqyaer dawqkawq lafkhoer le anr-eu gharduq guiqlanq tiqghae shar ma. Ghawqshaq gaqnya duidui Aqda-or, guiqlanq huiqma. Iqnan nawq-eu yaerdan, nawq-eu danzar heugar deuq-anr lar-awr nae, aqkaqzaq-eu lafkhoer Miqyaer dawqkawq noeq-ir ni, aqkaqzaq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq byan-ir ni, aqkaqzaq-eu lafkhoer Miqyaer dawqkawq yawqgar navluf gaq keuv-ir nyani, aqkaqzaq ngaq khanq shiqkaq jawrluf-eu gar yawqgar navluf gaq keuv-ir nyani gharduq, Miqyaer nawr garkawv kawv nae sheuqghae naeqlaf mir guiqlanq huiqma. Iqnan yangaeq dan aqli-anr khawf Miqyaer yawshawr saflar nawr aqyuif geuf-anr sheuqghae naeq-awr, heugar deuq-anr bae narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr khawfni, Miqyaer-euq ovsiq ovshaw nya-eu jeq zaqsiq tsawrganr bif-awr nae sheuqghae naeqlawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Heugar Yeqsur-euq zaqlanr laer aer hmq-anr aqduimaf panler ma nymrpov nav arlawq. Yeqsur-euq zaqlanr laer aer hmq-anr aqduimaf panler-awr nae Miqyaer dawqkawq dzawgeuf ler ma. Yeqsur-euq zaqlanr arjeq dzawdeuv 13. Aer narhaq mawf nya-aer lawq, heu pardmq heu pan yawkaq lafkhoer sanqpaq arjeq Kalizaq yawmuiq mae laq? Kalizaq geuf yawmuiq mae laq? Arjeq yawmar mar aer sher, Kalizaq geuf yawmuiq mae laq? Nar, ngaq-anr lawnmr-aq, Kalizaq geuf-eu taef nae-aq nuikhanr maqshir nya. Kalizaq geuf-eu taef nae nuikhanr maqshir nya, aqjanr nuikhanr maqshir-eu laer aernar, zaqlanr geuf-eu nuikhanr shir nya. Aqmeq. Aqjeq geuf-eu nuikhanr shir-a laer? Zaqlanr geuf-eu. Zaqlanr maqgeuf ni Kalizaq geuf-eu deuq jawr maqjawr-a laq? Aqyawfmaf tiqdeuq nar ngeur dzaeq ircuf nyiq pov smq pov shawr nae jawr-eu deuq jawr mae lawr. Aerkhawf tiqjawr-iq zaqlanr maqpyeuf larni, aqyawf khoertiv-anr taef hawqguv-ir byov byov lof-aer jawrluf deuq jawr mae lawr. Nawmaf mawr-eu ma laq? Manq mirkhanq-anr, Taiq mirkhanq-anr bae ircuf shawr-eu ghaq maqza larni, Irsaqleqlav mirkhanq ir nae par shawr deuq par jawr-a siq. Heugawr ir shawr nae, gawr ir nae shawr nar cav dzaeq nya jer. Heu nar Irsaqleqlav mirkhanq ir-awr nae shawr-eu deuq-anr ja doe-eu maqngeur de. Dawrcoeni aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer shawr-eu nar aqgar shawr khawf-awr maqtiqkawv laf? Tiqkawv laf, tiqkawv laf? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nar, ircuf lafkhoer baq ur-a laq? Yeqsur Kali-euq lafkhoer baq ur-a laq? Jawrduq-anr bae baq ur-a laq? Yeqsur Kali-euq lafkhoer baq ur-a laq? Aqgeu deuq lafkhoer baq ur-a laer? Uqduq tanqnymr lafkhoer baoq jav laq? Miqyaer uqduq tanq gar baoq jav laq? Kalizaq-eu lafkhoer baoq jav laq? Yeqsur Kali-euq lafkhoer baoq jav laq? Aqmeq. Aqduimaf heu iqnan ya tserpav nga. Aqduimaf heu aqjeq janr nga laer nar, nymrpov-aq Kalizaq laer geuf-ar tiv-anr taef maqngeur. Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur mirtsaq khoertav aqyawf guiqlanq gar mrle ngae, ghaqkhaer 12 ghaq laer kurceuv dovdov-aer dawqmaeq maeq aqjanr maeq nga. Mirtsaq khoertav aqyawf-euq zaqlanr laer aer-eu teu aqjeq-eu nuima pi-awr bidaef nga, bidaef mawf nga laer garkawv teu maeqnaeq nga. Yeqsur-euq zaqlanr myav ghaq, 13 ghaq, 15 ghaq, 12 ghaq, 15 ghaq jeq mar mqpar maeq ghaq myav aer ma lawr. Heumir-aer Yeqsur Kali-euq zaqlanr geuf-eu heu-aq, zawrma-aer muiq-awr zawrma poeq jeq pyeuf-a. Yeqsur Kali jir Kalizaq bigeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, zaqlanr bigeuf ni aqdui-anr kur-eu mae. Aqmeq. Teumirnae yawqha gardzer jawr ghaq-aer naeq sher, Yeqsur Kali nawq-anr zaqlanr geuflarni kur-a laer naeq sher. Zaqlanr laer aer-eu khoernar aqjeq zaqlanr-aq? Uqdawq zaqlanr aer-a laq? Maqngeur nar, arjeq paqliqso-euq zaqlanr aer-a laq? Paqliqjir-euq zaqlanr aer-a laq? Aqjeq zaqlanr aer-a? Yeqsur Kali-euq zaqlanr. Teumirnae jeq nga taq-aer nar, mirtsaq khoertav Kalizaq tiqjeq jawr-eu taef mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu Kalizaq. Aqmeq. Mirkhanq aqgar jawr mawf-eu jawr-iq, uqduq tanqnymr aqgeu siq-anr shar mawf-eu shar-iq, maqngeur nar jawrduq aqgeu tsanr bae jawr mawf-eu jawr-iq, Yeqsur Kali-anr jan nar, nawq Yeqsur Kali-euq zaqlanr mae. Aqmeq. Teumirnae ngaq maeqnan tiqpov-aer shaw sher. Nawmaf ir-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, mirkhanq doeni mr yawq. Aqsurghaq zaqlanr pyeuflarni aer laq? Saqlaq-eu zaqlanr pyeuflarni aer-a laq? Saqlaq lof tiq ghaq ghaq zaqlanr pyeuflarni aer-a laq? Maqngeur nar mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov tiq ghaq ghaq-eu tsawrmyanr tiq ghaq ghaq-eu zaqlanr pyeuflarni aer-a laq? Aqsurghaq zaqlanr pyeuflarni aer laq? Yeqsur Kali-euq zaqlanr. Iqnan tsawrhaq khoertav, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu Kalizaq ghawqmya mawr haeq, nawmaf aqsurghaq Kalizaq le-aer nar, saqlaq khoerghaq Kalizaq le laer aer-eu iqnan lavpar. Haeqgar lair laftav hawgar arjeq, YouTube bae hawluf-eu, Facebook hawluf-eu deuq jir ni dawqkawq heu yagaq ngae lavpar. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf heu-aq, aqduimaf-anr bae daefzir damqnaeq-awr bifnaeq-awr kakhof naeqlaf Yeqsur tiq ghaq ngar maqjawr-a. Aqmeq. Arjeq ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 deuv zaq 12-anr aer-eu, mq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr aqdui-anr kakhof nya tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr tiq myanr ngar maqjav nga laer-a. Haleluya! Teumirnae tiq ghaq ghaq-eu zaqlanr pyeuf-eu maqloq-a. Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf nar ghaq mae. Aqmeq. Teumirnae yawqha gardzer jawr nga-aer naeq sher, nawr Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma laq-aer naeq sher. Ngeur ma laq? Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma laq? Ngaq maeqnan-aer caw ngar. Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma. Ngar, Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq ma. Ngar, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ma. Aqsur-aq maeqnan cantae laer. Nawmaf pu-anr jawrluf-eu Yeqsur khoerghaq-euq maeqnan maqngeur de. Nawmaf pu-anr jawrluf-eu Aqbyaqhaq laer kur-eu ghaq maeqnan maqngeur. Miqyaer aqdui-anr kakhof ler-eu Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan. Aqmeq. Ngamaf pu-anr jawrluf-eu Yorsaev-anr jir ngar maqjan. Aqjeq mirnae nar ngaq-anr maqkakhof naeq-eu mirnae, ngar Yeqsur jan taef le. Aqmeq. Yeqsur-anr jan nar aqduimaf yawqghaq navluf tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mirkhanq-anr Yeqsur naeq-aer tiq nymr khanq-anr yajawr le-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq Miqyaer Yeqsur Kali maqngeur nar aqdui-anr kakhof-eu nuighaq maqjawr-a. Aqdui geuf-aq Yeqsur Kali-euq zaqlanr taef yageuf mae laer heu yawduq bawni yasiq nya-eu mae. Haeqgar ngar gardeuv oe maeq-eu Miqyaer dawqkawq maeq-eu heu, Yeqsur Kali-euq zaqlanr laer aer-eu khoer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr tiq ghaq aqjox ghae-awr nae Yeqsur-euq maeqnan ya cantae la laer, nuima aqjox taq-awr nae ya cantae la, aqgeu jeq-aer ya jan-eu la, aqgeu jeq-aer ghaqpyawq zmq-awr nae Miqyaer-euq maeqnan ya cantae nga laer garkawv heu maeqluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar nawqha taef maeq-eu taef maqngeur, aqgar jawrluf aqyuif aqnyir deuq-anr maeqluf taef maqngeur, yawqhar yawqha jir dzawgeuf luf ma. Aqmeq. Aqcawq-anr taef maeq-awr yawqha dzawgeuf yawshaq de, teumirnae yawqha yawqha jir ya dzawgeuf-a. Aernar, aqgar iqnan nar nga taq laer mar-iq, arlawq, aqduimaf dzawdeuv 13-anr bae dzawgeuf ler ma. Dzawdeuv 13-anr bae-aer uqdzan nar shiq-eu dawqma sarjax laer aertaq-euq mae, arlawq. Aertov nar aqduimaf yawqha nav-euq tiq nyiq smr gui ma, aqduimaf gardeuv bae Jarlif ardeuv, arlawq, Maqtaeq, Lurkaf sanqbof deuvma 14 deuvzaq 24-anr aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer lawflawf-awr gui ler ma. Tiq nyiq smr. Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq, dawqma sarjax yawshuif-anr taf-eu ngaq-euq siq ma. Tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq bi yoerle-euq ma. Aqmeq. Hae iqnan dzawgeuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq siq, aqjeq-eu siq laer? Aqsurghaq-eu siq laer? Sanqpaq Yeqsur-euq siq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq siqnya, cifmyaef-eu siq, mawrner-eu siq, yawr-eu siq, khaqkhoeq siq siqnya taef nga. Aerkhawf, iqnan aqdui guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer jan-eu Yeqsur Kali, Zaqlanr geuflar-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv yasiq nya. Aqmeq. Irsaqleqlav deuq aqjeq jeq siqnya laer, aqjeq shiq garkawv siqnya laer, cifmyaef shiq, mawrner shiq, yaw shiq, khaqkhoeq shiq. Nar, heugar deuq-anr bae jeqzaq-eu shiq laer maqbi zmq mawf nya. Aqyawf jeq aqyawf laer aernar, muiqdzaeq gar dur nya. Aqmeq. Jeqzaq-eu shiq laer aer-eu nar, aqzaf-anr khawf jeqzaq kur nga mr nga laq? Aqnyoq-anr khawf aqjeq kur-a laer, jeqzaq kur-eu mae. Aerkhawf ni, iqnan Miqyaer dawqkawq-anr yawmuiq paq-aer pyaev tser deuq aerdov taq gar hawngae, shiq laer nar-aq, cifmyaef shiq, mawrner shiq, yaw shiq, khaqkhoeq shiq, Yurdav tsawrhaq deuq-aq, heu siqnya-eu mae. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq garkawv siqnya le. Aqmeq. Aqmeq. Teumir-a gar narhaq mawf mya. Shiq laer aer-eu teu aqjeq ghae-eu mir-aer, shiq garkawv yadzaw aqduimaf. Yeqsur Kali-anr jan hageuf taq deuq-aq laf bafdir-awr siq. Aer, maqbafdir deuq lawr. Aqcawq bafdir nga laer haw nae jir maqya bafdir-a de. Ok, nar maqjan deuq lawr nae maqjan deuq, maqjan deuq bafdir-awr siq. Nawr maqjan le laf le-or. Tov nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq tov nar aqduimaf haeq haw ma. Yeqsur aqjeq aer la? Nawmaf-euq aqpoeq aqpiq deuq bawrtsanq bawrdanr-anr maqnar kaqmur dzaqdzaq-aer shir-euq mae. Aerkhawf, ngaq-euq shaqjir dzaq-awr ngaq-euq shiq dawr-eu tsawrhaq yadaef mae laer Yeqsur Kali-aq. Tov nar, aqduimaf heu Yeqsur Kali-euq shiq aqjox dawr-eu, Yeqsur Kali-euq shaqjir aqjox dzaq-eu, aqcuiv gor ler-euq jeq nya lawr, aqcuiv irka jeq nya. Tov nar Yeqsur Kali-euq shiq aqjox dawr-eu aqduimaf, nar Yeqsur Kali-euq shaqjir aqjox dzaq-eu. Haeq par haw-ir ma. Aqdui heu arhu Kalizaq geufbae baelar-eu aryamq zir lafkhoer ngae aqjeq mawrlar laer nar, Yeqsur Kali-euq shaqjir yadzaq-awr shiq yadawr-a laer mir Kalizaq-anr byae mir. Nar guiqlanq shar ngae zaq yawnyir deuq sheuqsheuq le-eu mirnae, teudeuq-aq, shiq dzaq-aer laer, shiq dawr-a laer aer laer, shaqjir dzaq-a laer aer mir-aer, zaq teu saef saef-aer dzaq-a jeq-a le laer, Lormav-euq zanrtaq khoftaq-anr banq nga laer daq-ir daq-ir-aer nyaef nyaef-aer khaeq nga mir-a. Arlavjaqshir kuv bi-anr, kavmyaq beuv gar aqgeu ghaq dawr nga laer, myavnuiv beuvtav nya nga laq, aqgeu deuq-anr uqmar beuvtav, kawqlanr beuvtav nya nga laer, heulof-aer arpyar dzir haw. Heulof janr-euq teu, aqjeq ghae mir janr nga laer nar, iqnan Kalizaq-euq zmqjeq zmqkawv maqsiq nya-eu mir-aer, naef saqdaq jir maqsiq nya nga shiq garkawv. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv-aq tsawrhaq maqsiq nya laer, naef saqdaq maqsiq nya. Aerkhawf Miqyaer jan deuq siqnya mae. Haleluya. Aqmeq. Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv aqsur ghaq siqnya laer, Yeqsur Kali-anr jan deuq jav laer siqnya-eu mae. Iqnan mir-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr bae ghovshaw lar shaw nar, Yeqsur Kali-euq dawqma sarjax-euq shiq garkawv ghovshaw lar shaw nar, naef saqdaq aqdui-anr murjur tiqjeq-aer ghae nae maqpar jur nya mae. Ngar naeq nya, naef saqdaq murjur jur nya mae laq? Haeq tov nar ngar naeq nya, murjur jur-eu gar yadaq-eu mirnae kakhof jeq smr ya laq? Nar kakhof-eu jeq za, kakhof-eu jeq zataq-euq tsawrhaq-anr naef saqdaq murjur jur nya mae laq? Nar, naef saqdaq-eu maeqnan cantae-ir nya mae laq? Aerkhawf naef saqdaq-eu zaq ngeur mae laq? Maqngeur-eu khawf ni jav laer cantae-ir nya mae. Aqsur ghaq deuq cantae-ir nya laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu garkawv maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq. Aqgeu deuq laer, aqdui, arlawq, arhu iqbax-euq zaq pyeuf-awr nae Miqyaer-euq zaq bipyeuf ler ni janrnaeq-aq aqjeq-a? Sanqpaq Yeqsur-euq jav laer, siq maqngeur-eu shiq. Aqkaqzaq heu, arlawq, naqba smr khawf nae smr laer aer laer, smr khawf smr laer kur laer jeq. Kawqlanr bae dan jeq khawf shuir laer kur laer nar, arlawq, kawqlanr dan jeq nga tov nar shuir laer kur-awr nae, oerbar shuir laer mawrnya, shuir laer mawrnya laer paer aer laer. Aqkaqzaq heu, aqkaqzaq heu. Haeq hawma, tov nar, shiq-eu dawqma sarjax laer aqjeq aqjox-aer ghae-eu la? Par gui ma. Tiq, Tsawrhaq nyiq ghaq dawqtsaev bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Zifdzaeq dzaeq-eu, shawr dzaeq dzaeq-eu shiq zmq-awr, maqghawq maqghae, maqpov maqpar lar-eu dawqcav paf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq, tsawrhaqzaq sarjax dzaq-eu laer aer-eu oermr bar-eu oerdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Eqdeq yarkmr Aqdaq hawr-eu Erbav jeqzaq bawkhov bidm ngae bae-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuv 21, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq-anr jeqzaq bawkhov maeqtsoeq guf-awr bidm-euq mae. Aqmeq. Hae heu haw ma. Hawrjeq shiq laer aer-eu teu jeqzaq hawrjeq shiq teu aqgar lavdov baebae-euq nga laer hawngae tiqjawr, ngamaf iqbax mr-euq baqda mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Iqbax mr-euq baqda mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq iqbax mrshaw-euq mirnae aqkhaenyaf shafdawr baw jeq dovlar nga. Aqjeq dovlar laer, shafdawr baw jeq. Aqdaq le dov ghae nar yawqjawr yawqbeu cawqcawq cawq jawr nya-euq khoer iqbax anrlar shaw-euq mirnae aqdaq le dov shaw nar, Aqdaq-or, taqlar taqlar, aqjeq ghae nga. Hae iqbax-or caev yaf-aer lawq, nawr baw caev yaf-eu laer maqjawr nya pyeuf nga aqkhaenyaf. Yawqjawr yawq-aq jawr nya-eu gardeuv nae iqbax mr-euq taf nar maqjawr nya pyeuflar-awr nae caev nga tiq ghaq tiqpov-aer. Caev-awr nae bawduv-anr caev zaq, aqgar caev zaq laer ghae-eu Miqyaer oe nae kurle ngae jir ni laer aerlaf laer nar, nawr kur-eu tersar-aq gaqle mya. Aerkhawf caev zaf taq-eu mir-aer shafdawr baw jeq mawrlar taq mir-aer caev zaf taq nae jawrluf le laer bawduv-anr jawr nae toq nga or. Haeq heu tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer naeq-aer maqmawr shaf ni pyeuf-ir-awr, yawqhar yawqha yawkaq jir ni maqmawr shaf ni pyeuf-ir nga. Heu mir-aer shafdawr-eu jeq aqgar nae lar-euq nga. Iqbax nae lar-euq nga. Shafdawr-eu jeq aqgar nae lar-aq laer, shafyawf-eu jeq-awr nae. Hae, iqbax mr-euq baqdanae aqjeq javlar nga laer, shafdawr-eu jeq. Hawr nar, Miqyaer-anr guv-eu jeq yawqjawr yawqbeu cawqcawq cawq jawr gar nae nymr pov-a guvlar nga. Nar heugar haw ma. Miqyaer heugar nae bi dzeur ni gharduq aqjeq janrnaeq-euq la laer nar, jeqzaq saef-awr aqkhaenyaf dzerzaq-anr jeqzaq-eu bawkhov nae guv-awr nae aqkhaenyaf-anr bi dm kaq-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf aqkhaenyaf khoer maqdm siq khoer, arlawq siqpuv arpaf gufguf-aer, arlawq arpaf gufguf-aer dm-euq aryamq jav. Arpaf teu-aq, ghawqmyanr gmq mae laq? Uqshawq paw guv nar narghanr paw aqjeq khaer ler-a laer? Aqjeq ghae-a laer? Kov ir-eu maqngeur, yov ler nga. Arpaf teu-aq kov-ir nar aqjeq ghae lar? Yov ler-eu mae. Teumirnae arnavni daeqkaq muiqtaq khawf mawrlar-eu mae. Miqyaer maqanr nar nawr shafdawr baw jeq-anr daeqkaq laer maqjanr janr ghae-awq-a mawrlar mae. Miqyaer maqanr nar, Miqyaer maqcawba naeqlaf nar aqdui shafdawr baw jeq maqdaeqkaq nya jeq laer ghae nae. Teumirnae Miqyaer mirkhanq-anr le ngae Yeqsur-anr shafdawr maqya dawrni, aqduimaf Yeqsur nae bifnaeq laf-eu shiq teu yawmuiq paq-aer yadm muiq-a. Aqmeq. Haleluya. Yeqsur-euq shiq garkawv dawr yawmuiq paq-aer ghovshaw-awr nae siqnya taq nar, naef saqdaq ngar yawduq baw aernaeq mawf mya. Naef saqdaq teu murjur maqpar jurlar nya mae. Yawawq-anr maqpar jur tawvlar nya mae. Aqjanr mir-aer aernar, naef saqdaq-eu arghaer shaevdzeuf, naef saqdaq-eu ghaqpyawq siqnya lar shawq. Naef saqdaq-eu ghaqpyawq siqnya lar, arlawq, naef saqdaq-eu ghaqpyawq siqnya lar-awr nae lavtsoeq nya Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr, dawqma sarjax-euq shiq-anr leugar deur jan-awr nae lavtsoeq nya lar-eu mae. Heumirnae naef saqdaq nae shafdawr lavbaw taq-euq aqnyaf dzerzaq-anr Miqyaer jeq janrnaeq-a. Jeqzaq saef-awr, jeqzaq-eu bawkhov khoer dm-awr nae, arjeq guvnaeq-awr nae bidm taf nar, aqkhaenyaf Miqyaer naeq-aer mawrlar nya-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Miqyaer nae garmanr kaq-aer-euq dawqpae ghofpae lar nya Sanqpaq Yeqsur shiq baqdanae. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer maqya lerni daef-eu khawfni, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq baqdanae iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar nya. Aqmeq. Haeq teumirnae, jeqzaq saef-eu laer aer nar, aqjeq dovle-a? Aqjeq dovle-a laer? Shiq dovle-eu mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvzaq 22. Zanrdawq khofdawq biftaq-eu lof-aer, dawqtawvluf aerghaqni shiq nae tsiqshawr-eu mae. Shiqdov-eu jeq maqjav nar, iqbax maqpyaeq-a. Haeq haw ma teumirnae, shiqdov jeq maqjav nar aqjeq maqjav laer laer, iqbax maqpyaeq nya. Heumirnae iqbax-anr daeqkaq ni gharduq, haeq haw ma de, iqbax-anr daeqkaq ni gharduq shiq ya yurdov-a, shiq ya lavdov-a laer shar-eu teu, mirtsaq khoertav-euq sanqpaq tiq ghaq ghaq-a laq? Maqngeur nar, uqduq tanqnymr bae jawr nae sheuqghae luf-eu saqlaq lof tiq ghaq ghaq-a laq? Aqsurghaq, Miqyaer aqdui-anr aqjeq sharluf-a laer, shiq ya lavdov-a, shiq ya lavdov-a laer sharluf-eu mae. Uicuiv hawrjeq paq nga. Uicuiv yawgor nya laq? Yawgor nar yawkaq naeq taef-a. Smr haeq par gui ma. Yaerbof lafkhoer shiq ghaq daef-eu jeq-anr toeqmaeq-eu mae. Shir-eu jeq-anr toeqmaeq-eu maqngeur-a. Haeq haw ma, shiq laer aer nar, shiq-eu lafkhoer aqjeq anr-a nar, daef-eu jeq anr-a laer-a. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bae Miqyaer aqyawfmaf jeqzaq saef-aer nae zaq ngae, shiq maqya dzaq ni shiq saefdov dzae laer teumir aernaeq ghae-a. Shiq lafkhoer aqjeq anr-a laer aer-a laer, daef-eu jeq. Haeq teumir haw ma, aqduimaf iqnan nymr pov jawr haw ler ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq teu-aq, aqduimaf gharduq aqjeq ur-a? Yawkhav khav-aer siq, aqjeq ur-a laer? Aqjeq ur-a laer? Yeqsur Kali-euq shiq lafkhoer aqjeq ur-a laer? Daef-eu jeq, aqduimaf daef-eu jeq aqgar urlar laer? Yeqsur Kali-euq shiq-eu lafkhoer, tov nar Miqyaer-euq zaq pyeuflarni tsiqshawr naeqlaf-eu jir aqjeq la? Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq par gui ma. Arlawq, yawdaef khardaef-eu jeq-euq saflar-aq, shiq lafkhoer anr-eu mae. Khoermirnae, shiq maqyoer dzae-euq shaqjir taqdzaq laer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aertaq-euq mae. Shirdan-eu-aq, gaq-eu bimawr-eu huiqdzaeq-eu tiqjeq mae. Yorhaq sanqbof gui ma. Yawqha-euq cawq gharduq shirdan-euq navmaqtser huiq-eu gaq-eu jeq maqjav. Aqmeq. Aqdui-anr bae, aqdui-anr bae, aqdui-euq gharduq aqdui yawshawr mir maqngeur-a de, yawmuiq mir maqngeur-a. Teumirnae, tiqdeuq-aq nar aqcawq-anr taef garkawv pov nya, yawqha nar garkawv maqjav-eu lof-aer. Tiqdeuq-aq nar aqcawq-anr taef iqbax pov nya, yawqha nar iqbax maqjav-eu lof-aer. Nar dawrcoeni ya aer-eu nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae maqngeur lawnmr-aq, aqduimaf heu yawqha nar iqbax maqjav laf? Iqbax maqanr-a laf? Heugar laftav dav ghaq jir maqghov-a laf? Parkhav dzaeq gha dur nya ma-iq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda mirnae, shiq-eu garkawv heu ya ghovshaw-awr nae Miqyaer-anr yasiq nya lar heu-aq, zawr ma-aer muiq jeq pyeuf nga. Nar, iqbax-anr tsiqshawr nya-eu iqbax bi shiq laer aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur shiq tiq hmq-anr maqjav laer aqduimaf tiq hmq tiq hmq dzawrdzawr le ma. Arlawq, li-awr dui-eu maqbaw-eu dawqma sarjax jav-eu jeq, dzirdzov dav-eu jeq, myaq-eu pyeuf-eu jeq, dawqtawvluf sarjax dzaq-eu gar taf-eu mae. Iqnan aertsaev taq-euq nymr tsov-eu hawr-eu jeqgaf taf-eu myaqmyaq ni li-eu dawrdui-eu baw-eu mae. Haeq heu arhu tsawrhaq deuq zmq laf-eu tiqjeq saq-aer tiqjeq, dawqma sarjax sarjax dzaqdzaq-aer boftaq boftaq-aer tiq hmq saq-aer tiq hmq zmq laf-euq mae. Aerkhawf ni, haeq heu nar, garpaer tiqkhaer mrluf-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf, aqduimaf aqgeu deuq-anr bae muiqdzaeq dzaeq-eu hmq-aer tiqpov tiqpov guiqgui le ma. Par gui ma, deuvma-a yaeq dzawdeuv ngaq. Maq lavpar nya-eu sarjax mae. Arhu tsawrhaq ghovshaw-awr, mirtsaq khoertav doeni jawr-eu yawqjeuq navluf aerghaq mrluf-eu mae. Aqkaq shiqner tif-eu, shiq-eu dawqma sarjax maqya lavpar. Lavpar nar, lavpar-eu ghaq khaeq-awr khav-eu gar yadaq, yaqkhaer yanaeq tiqpov nav yashir-eu mae. Shiq-eu dawqma sarjax, shiq-eu dawqma sarjax aqmyan Ok, par-eu ma, shiq-eu dawqma sarjax aqmyan dzaq-eu la? Tov nar aqdui hawngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr bae shiq-eu dawqma sarjax dzaqnaeq-eu garkawv mawrlar-eu mae. Haeq heugar haw-ir ngae tiqjawr aqdui par haw-ir ma. Tiq, hawpir-anr cawba-eu ghaq baq-eu tsawrhaq hawr-eu tsawrjeuq khavdzaeq-eu deuq naeq-aer sarjax dzaq-eu tiqpyawq-anr yaeqbawq-aer janr-eu khoer-aq, nyiq pyawq-anr luf yaeqbawq-aer janr-eu gar dur-eu mirnae oe-awr cawba le-euq mae. Haeq hawma, sarjax dzaq ngae aqjox ghae nae yadzaq la laer nar-aq, ghaq khavdzaeq-eu ghaq hawr-eu ghaq teq-eu ghaq laer yadzaq nga. Aqjanr mir yadzaq la laer nar-aq, tiq ghaq-anr bae muir-eu khoer-aq, tiq ghaq cawba nyani gharduq, tiq ghaq-anr muir-eu khoer tiq ghaq ja laer cawba nyani gharduq. Nar, yawjeq maqjeq ja ngae ghaq baq-eu ghaq-anr ir-awr nae khaeq ir-awr khav ir-euq nar, ghaq khav-eu ghaq-anr khawf aqjeq janr gar dur-a laer, yaeqbawq saerlu-aer janr gar dur-eu mae. Nar heulof hawngae aqduimaf hawngae tiqjawr iqnan ghaq khav-eu ghaq aqsur ghaq? Miqyaer aqsur ghaq laer? Miqyaer. Nar ghaq baq-eu aqsur ghaq? Aqdui tsawrhaqzaq nga lawq. Ghaq khav-eu jeq ghaq baq-eu aqsur ghaq laer? Aqdui tsawrhaq. Haeq par haw-ir ma tov nar, jeqgaf gaf-eu lafkhoer zmq-eu, jeqgaf gaf-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer javma laer tiq ghaq tirghaq maqmyawf dzaq maqshuir dzaq laer shiq-eu sarjax dzaq-awr, smr khoeq tanrjoe khawf tiqpov nav shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu mae. Maqfir-a. Nar gangster laer kur deuq hawr-eu yakuza laer kur deuq, heudeuq dawqtawvluf khawfni aqyawfmaf shiq-eu sarjax dzaqdzaq-aer mirtsaq khoertav mr-eu gar mawrlar. Aerkhawfni, khoer-aq, mirtsaq khoertav mr-eu maqpov maqpar lar nya-eu jeq pyeuf-eu nga. Aerkhawf iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq shiq nga laer mar-iq, mq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq pyeuf nga. Aqmeq. Tov nar Sanqpaq Yeqsur-euq shiq ngar naeq nya. Aqdui ghaq baq ngae Sanqpaq Yeqsur-euq shiq baq anrluf mae laq? Aqdui ghaq khav ngae lawr. Haer, arjeq, tiqpov arjeq shir aqduimaf tiqpov tur shir tiqpov tur. Nymrtseuvr tseuv hawr-eu, nymrtseuvr tseuv hawr-eu baemaeq laer dur-euq cuiv maqngeur ler jeq nya. Haer, par nar ma de aer lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teu baoq ur mae laq? Aqmyanluf zif mae laq? Aqdui yawmuiq ngae zif mae laq? Nar aqdui maqmuiq nya ngae lawr. Aqdui laqkhaq caer ngae zif mae laq? Aqdui nuinoeq shaq ngae lawr. Zif mae. Tov mar-iq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr bae aqdui aqjox-aer aqjox janr nae ghaq ghoe paq nga. Hae, iqnan mirtsaq khoertav jawrluf-eu maqfir yar ma, gangster ma, yakuza ma, heudeuq dawqtawvluf heu, aqyawfmaf sarjax dzaqdzaq-anr mr-eu khawfni heu-aq, mirtsaq khoertav mr jeq mr kawv taef pyeuf nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr janrnaeq laf heu-aq, zawr ma-aer muiq jeq pyeuf-a. Aqmeq. Maqpov maqpar lar nya jeq pyeuf-a. Tov nar par gui ma. Smr, gaq-eu sarjax, shiq-eu dawqma sarjax mr-eu gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu heu mae. Daqbir Yornavtaq gaq-eu shiq-eu sarjax dzaq-euq mae. Hae hawma, arjeq sarjax lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu hmq-aq, aqjeq janr la aernar gaq-eu. Tov nar par hawler ma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq dawq aqgeu dawq-a. Tiqnan keuvlar ngae Yeqsur jawrgar le-awr Paqliqsaer tiq ghaq le-awr nae aer ler maeq lawr. Zanrdawq khofdawq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq aqgeu dawq-a laer le-awr narhaq ler maeq lawr. Yeqsur aqjeq aernaeq-a. Ngar maeqnan tiqpov cawsher, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr, nawq-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf gaq-awq. Teu-aq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae aqjeq-a laer, zanrdawq khofdawq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu nyiq dawq tiqdawq nar, yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq. Par gui ma tov nar aqduimaf awqsoe par aer-eu ma arlawq. Zanrdawq khofdawq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq naqba tiq tiqdawq aqduimaf gui ma tiq nyiq smr, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-anr, nawq-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf gaq-awq. Nyiq dawq tiqdawq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq. Tov nar, Miqyaer-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Dawqma sarjax lafkhoer huiqdzaeq dzae jeq aqjeq nya, gaq-eu jeq. Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq shiq bi yoerle-aq, aqjeq janr mir bi yoerle-euq nya. Miqyaer aqdui-anr aqjeq janr mirnae bi yoerle-euq nya. Miqyaer aqdui-anr bae aqjeq ghae mirnae bi yoerle-euq nya. Gaq-eu mirnae, aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqmeq. Aqdui yawmuiq mir gaq-a laq? Aqdui yawdoer mirnae laq? Yawdoer mae. Yawdoer mae. Lormav sanqbof deuvma 3 gui-awq. Tsawrhaqzaq deuq iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq maeqshi yawshaef khanqsaer cawvjir-euq mae laer boftaq-euq mae, aqmeq. Ngeur mae laq? Cawvjir taq-euq mae, Miqyaer geufnya tiqpawf-iq maqur-a. Arnavni pyawqnaq laef muiq lar cawq maqgeuf nya. Khoer hawrjeq tiqpov taef 10000 200000 poeq-eu lozeur nae ngawq-awr can ni, Miqyaer-euq maeqshi yawshaef khanqsaer cawv-eu taef mae. Yeqsur Kali ghawqshaq maqgaq lawnmr-aq. Haeq heugar haw ma tov nar, hawrjeq, haeqgar Daqbir aqkhanyaf Daqbir hawr nae jawr nga. Tiqpaw dzer-aq aqsur ghaq jawr nga laer, aqdui tsawrhaq deuq jawr nga. Teumirnae Yeqsur aqdui-anr tiqjawr-anr maqghawq-ir laer shiq-eu dawqma sarjax dzeurlaf-euq 2000 khof yawkaq-anr za-euq mae. Aqmeq. Nar, parhaw-ir ma. Shiq-eu dawqma sarjax aqjox-aer yadzaq-eu la? Tiq, naqba tiq gui ma aqduimaf. Lafkhawv-anr shiq yaeqdov tiq ghaq tirghaq laftsaf tsaf-eu heugar nae danq, heugar nae baelar-euq mae. Laftsaf tsaf ngae shiq keuqler-eu mae. Haeq haw ma. Iqnan aqduimaf laftsaf tsaf-eu jir ni aqgar nae aqjox ghae nae mrdov laf nga taq-aer nar-aq, arlawq, shiq-eu dawqma sarjax-euq sarkir tiqjeq pyeuf nga. Narnya taf tiq hmq, aqcawq tsawrhaq deuq beu, arjeq nuideuq beu lawr, khoerngae guirdzoeq aqda deuq lafmur deuq beu tiq ghaq tirghaq sarjax dzaq nar beu, lafkhawv-anr shiq yaeqdov laf, aqlaf-anr yaeqdov laf laer yaeq nga lawr. Nar parhaw-ir ma. Aqlaf-anr nae shiq yaeqdov-awr shiq keuq keuq-eu smr, aqlaf-euq shiq yaeqdov-awr jirbaq-anr keuq-awr dawr-eu dawr-eu mae. Miqyaer nuima maqtsaq-a. Tsawrhaq saef-awr dzaq-eu ardanq bae-eu deuq mae. Kae, hawma tov nar, aqcawq gharjeq mirtsaq khoertav jawrluf-eu lawrcif deuq nga taq-aer nar, Miqyaer maqsiq nya deuq nga taq laer mar-iq, shiq yaeqdov-awr jirbaq-anr yaeq keuq-awr dawr nga. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer jan tsawrhaq nawr janrnya mae laf? Janrnya mae laf? Maqjanr nya. Nar parhaw-ir ma. Miqyaer nuima maqtsaq de. Heugar deuq tiqnan nan gani dzaw-euq gar yawqhmq yawq-anr ghaq maqza ler ni teu hmr ghaq za-ir nar taqjanr-ir lawq. Kae, naqba smr, tsawrhaq shiq danzar jeqzaq shiq zmq-euq yaerbof yawoer lafkhoer jeqzaq-euq shiq nae tsawrhaq-euq iqbax-anr daeqkaq-euq mae. Yaerbof yawoer lafkhoer hawngae jeqzaq-euq shiq nae aqjeq-eu daeqkaq laer, tsawrhaq-euq iqbax-anr daeqkaq-euq mae. Hawma, yawr-euq shiq aqjeq shiq laer, yawr-euq shiq nar-aq, cifmyaef-eu shiq aqjeq shiq laer, mawrner shiq aqjeq shiq laer, khaqkhoeq-eu shiq, heu dawqtawvluf yaerbof yawoer lafkhoer hawler ngae-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr daeqkaq-eu gar zmq mae. Tsawrhaqzaq iqbax-anr jav laer daeqkaq-eu gar zmq mae. Nar-eu gardeuq bae uicuiv cuiv ja shaw mawf nya de. Aqjox daeqkaq nga laer iqnan tov arjeq tov narhaq haw ma. Teu jeqzaq-eu shiq teu, teu gardeuq bae yawr-eu shiq, cifmyaef shiq, mawrner shiq, khaqkhoeq shiq teu yur-awr nae le-awr nae-aer pirma aqyuif ghaq, pirma aqgeu ghaq laer, pirma aqgeu ghaq laer, pirma aqyuif ghaq-aq, jeqzaq-eu shiq khoer saef dov shaw nar, yur-awr nae le-awr nae, khoer ba saqpar saef ghawr-anr bae ciq-awr le-awr nae-aer, dawqma sarjax taqduq banq keuv-eu hawqpymq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer kur-eu hawqpymq teu hmq-anr bae le-awr nae aqjeq ya janr ler-a laer, yabeuv kale-euq mae. Aqjeq janr ler-a laer, tiqkhof-anr tiqpov ya janr. Tiqkhof-anr aqjeq ya janr laer, iqbax pyaeq-eu deuq tiqkhof-anr armyav pov ya janr laer, tiqpov. Nar par haw ma. Tiqkhof-anr tiqpov janr nae-aer iqbax teu pyaeq ghaq shaw nar, heugar pyaeqler ngae, pirma ghaq-euq iqbax, hawr nar, aqyawf-euq lafov jawrluf-eu Leqbir tsawrhaq deuq iqbax, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax dawqtawvluf, aqyawf khoerngae nan iqbax ya pyaeq-a. Iqbax pyaeqler khoerngae taq laer mar-iq tiqghaq-iq maqmawr nya. Pirma ghaq hawr nae-aer Miqyaer mawrnya taef-a. Ngar heulof-aer narhaq mawf mya. Nawmaf Yeqsur gardeuq bae jawrluf aqduimaf yawqghaq navluf heu, Yeqsur Kali-euq shiq lafyaq khoertav yoerle-euq khoer myavnuiv nae mawr ma laq? Maqmawr-a laq? Miqyaer dawqkawq maeq nar heu heulof ghae-a luf. Nyiq pav pav-aer shawq mya gardeuq-anr maqmawr-aq laer deuq jawr laer mawr-aq laer deuq jawr laer. Mawr ma laq maqmawr-aq laq? Aqgeujeq tiq mq-aer sher mawr-aq laq? Maqmawr-aq laq? Aqdir dir mar maqmawr-aq laq? Maqmawr-aq ngar jir maqmawr haw-aq. Yeqsur Kali-euq shiq lafyaq khoertav, aqyawf lafyaq khoertav bi taftaeq ngae aqduimaf mawr ma laq? Maq, ngar Irsaqleqlav mirkhanq-anr maqir keuv-a siq. Aer-eu nae mq-anr nar gardeuq-anr maeq nae mq-anr nar-aq, nar aernaeq mawf mya. Maqmawr-euq mirnae gardanr maqtsoeq-a laq? Yeqsur Kali-euq lafyaq khoertav Yeqsur Kali aqyawf-euq shiq khoer aqdui gharduq bi yoerle-euq ma laer khoer aqduimaf mawr-euq mirnae gardanr maqtsoeq-a laq? Maqmawr-eu khawf gardanr tsoeq mae. Aqmeq. Aqsurghaq mawr-eu lof la? Miqyaer mawr-eu lof mae. Haleluya! Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Teumirnae, aqdui heu Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-eu gar aqdui mawr jir maqmawr-aq. Aerkhawf ni aqdui jan ma. Aqmeq. Ngaq nan tiqpov-aer cawq sher. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf, jan nar, guiqlanq huiq-eu mae. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf, jan nar, guiqlanq huiq-eu mae. Aqduimaf heugar jawrluf-eu deuq myaqmyaq ni-aq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav khanqtur ngae mawr-aq, aqduimaf mqdaef le bof-aer ngae jir bar mawr nya lawr. Ngaq-anr jeq ngaq bawr-euq aqzawr maf lafmur jir maqdaef le ngaq khoer. Nar maqmawr nya nga teumirnae nar aerkhawf ni iqnan aqduimaf jan ma laq? Haeqtov hawma tov nar aqjeq-anr nga laer nar, Miqyaer nae mrnaeq laf-eu dawqma sarjax-eu shiq teu-aq, aqduimaf maqmawr haw-aq aerkhawf jan nar aqduimaf arduq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-euq iqbax-anr aqjeq janrnya mae laer? Daeqkaq nya-eu mae. Aqduimaf iqbax aqjeq janrnya laer? Daeqkaq nya-eu mae. Aqduimaf-euq iqbax teu daeqkaq-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu shiq nae daeqkaq-euq mae laer Miqyaer dawq lafkhoer bof-anr taq. Nar hawma tov nar, iqbax aqgeu jeq nya? Tiqghaq nav maqpaw jir maqpar haw cawq laf peuq ngar narhaq lar gar gur mir. Iqbax teu aqjeq, aqgeu jeq iqbax-aer nya? Aqduimaf iqbax aqgeu jeq anr le? Naqba tiq, Aqdaq Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq iqbax anr mae laf? Iqbax-euq aryoeq teu anr mae laf? Iqbax-euq aryoeq anr mirnae jav laer, iqbax mrnya mae laf? Miqyaer-anr nyae-awr, Miqyaer-anr bae nyae nar yawkhav maqtsaq ler-a. Miqyaer-anr nyae nyae-aer jaceuq nar, aerkhawf iqbax mr gar tsaqler muiq-a. Aqjeq mirnae nar, iqbax naeq-aer tiqkhaeq mqtaq ni cawqcawq-eu mya. Nar heugar hawngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr bae iqbax teu tsiqshawr naeq taq, Aqdaq Erbav-anr nae oe-euq iqbax khawf tsiqshawr naeq mae laf? Tsiqshawr naeq-euq mae. Nar khoer taef-aer maqngeur-eu aqjeq par janr-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae mrbanq sharbanq iqbax dawqtawvluf Miqyaer tsiqshawr naeq mae laf? Tsiqshawr naeq mae laf? Haleluya! Haleluya! Ngar naeq nya Sanqpaq Yeqsur-eu shiq-aq, arhu aer sher, nymq-mr aer sher, aqkar karzir aer sher. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq, lafyaq khoertav danqbae-awr nae Yeqsur Kali bi yoerle-euq shiq teu-aq, khoerngae nan nae danqbae-awr nae gardanr tsoeq-eu khoer, nymq keuvni aqkar aqdui mirtsaq khoertav maqjawr ir-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq gardanr tsoeq mae. Haleluya! Miqyaer Sanqpaq Yeqsur nae aqdui gharduq bi yoerle-euq shiq teu hmq teu-aq, teugar deuq bae-aq tiqghaq nae maqlavcawv nya. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq taq-euq mirnae. Aqmeq. Nar aernaeq mawf mir-a. Shiq yurlaf shiq yalav dov-a laer aqsurghaq shar laf? Shiq yalav dov-a laer aqsurghaq shar laer? Miqyaer shar-eu mae. Aqsurghaq shar laer? Miqyaer. Eqdeq yarkmr bae, arjeq jeqzaq saef baebae aqsurghaq nae saefnaeq baebae laf? Miqyaer nae saefnaeq baebae-euq mae. Tov nar shiq ya yurlaf-a aqyawf jawrgar lar ngae shiq lof-a laer teu aqsurghaq shar laf? Miqyaer shar-eu mae. Tov nar ngar naeq nya. Iqbax laer aer-eu teu aqgar jav nga. Bar gawqjawq-awr bae laf? Ngaqshaq ngaqlan tiq hmr bae laf? Iqbax aer-eu teu ngar naeq nya. Miqyaer-euq nuima lafkhoer javluf-eu nga. Aqgar javluf-a laer? Miqyaer-euq nuima lafkhoer jov jav laer nar, tsawrhaq heughaq iqbax anr nga laer sawr taq nar, aqduimaf jeq janr mq buq nya. Miqyaer nae sawr dzeur taq nar. Teumirnae sawr taq-euq khoer hmq-anr bae le-awr nae-aer nuipaer lavshuf ler-eu lof nga. Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr le-aer nae lavshuf ler nya-eu mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav, Sanqpaq Yeqsur shiq tiq maqjav naeq mae. Aqmeq. Guiqlanq shar nae lavshuf nya mae laf? Bif-awr damq-anr nae dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar nar, yawbui bui ma ma nar, yaerbof dzaw nar, arjeq lavshuf nya mae laf? Miqyaer nuima paer jeq lavshuf nya mae laf? Maq lavshuf nya. Miqyaer nuima paer jeq-anr shuf-ir nya jeq tiq maqjav taef-a laer? Sanqpaq Yeqsur shiq. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer nga taq-aer nar, yaerbof yawoer lafkhoer-aq, mawrner-eu shiq lafmur yur nae beuka ler-eu tiqkhof iqbax pyaeq taef nga. Nyavtaf khof parya janr-a siq. Teumirnae aqdui Kalizaq deuq Miqyaer janlar-euq deuq jeqzaq-eu shiq aqjanr maqzmq le laer nar, tiqkhof gmq-eu taef mir-aer, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr ghoe le. Aqmeq. Aqmeq. Haeq heu aqduimaf heu heulof ghae gardeuq-anr bae aqcawq maqghov shaw nya mir-aer, nawmaf teu ardzaeq nga laer aer-eu mae. Haer dzaeq myaq ler taq ghoe taq-euq shiq khawfni dzaeq nga ler. Maqdzaeq-a laq? Aqduimaf ghaq ghoe taq-euq shiq jir maqdzaeq laq? Aqduimaf ghaq ghoe taq-euq shiq teu jir nae, oerbar ghawqmanr keuvni maqgmq laq? Mqmaq maqbyav yarzir gmq nga laq? Par haw-ir ma tov nar, shiq-euq dawqma sarjax dawqtaef artiv yaef tiv jav-eu mae. Haeq guirma tiv, tiq ghaq tirghaq maeqtsoeq par-eu Yornavtaf Daqbir naeq-aer dawqma sarjax dzaq-awr, yawqha daefzir gaq-eu lof-aer gaq-eu mae. Yornavtaf aqyawf-euq paerkhanq paermanr laev-awr Daqbir-anr bif-euq mae. Aqyawf-euq guirdeuv keuka nae-aer, aqyawf-euq micaer kav hawr-eu jofpaf keuvni bifnaeq-euq mae. Aqmeq. Daqbir arjeq Yornavtaf-anr bae javluf-eu keuka aqsur-anr laevnaeq-a laer, Daqbir-anr laevnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anrluf-eu yawshaef, Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer bya khoer Yeqsur aqsur-anr laevnaeq-aq? Aqdui iqnan Yeqsur Kali-anr jan-awr cantae deuq-anr laevnaeq-euq mae. Haleluya! Yornavtaf aqyawf-euq guirdeuv keuka Daqbir-anr laevnaeq-eu lof-aer, iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf lar-eu tsawrhaq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq yawmuiq yawshawr, Sanqpaq Yeqsur-euq Miqyaer zaq pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr laevnaeq laf-euq mae. Haleluya! Laqkhaq caer par ngae nya laf? Miqyaer aqyawf jawrgar javluf-eu khoer aqdui-anr laevnaeq laf nar nar laqkhaq caer lar paq-aer nga. Aqduimaf muiq-eu mirnae maqngeur ni, Miqyaer aqyawf muiq-eu mirnae aqyawf laevnaeq laf-euq mae. Haleluya! Par gui-ir ma. Guirdeuv-eu keuka par-eu, guirdeuv ngae tiqpaw pyawq-awr, tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer deuvma laer aermawf-eu mae. Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq aqdui nae, aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf javluf ma. Aqmeq. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu sarjax baqdanae, Miqyaer aqdui-anr hawpir-awr ngaeqghae cawba yawduq baw-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guirdeuv keuka aqduimaf jawrgar javluf ma laq? Sanqpaq Daqbir arjeq Yornavtaf sanqpaq Daqbir-anr guirdeuv keuka laevnaeq-euq lof-aer, Miqyaer jir aqyawf-euq keuka aqyawf-euq jeqbir khoer aqdui-anr laevnaeq laf mae laq? Sanqpaq Yeqsur laevnaeq laf mae laq? Laevnaeq laf mae laer dur jeq ma aqduimaf jan jeq ma aqduimaf lafkhoer taef-awr Miqyaer hageuf ma. Miqyaer-anr jaceuq ma. Smr jeq tiqjeq, tsawrmyanr par-eu, tsawrmyanr yawshuif-anr guiqlanq cawq-awr sarjax dzaqtaq-euq tsawrhaq-euq tsawrmyanr khawf zmqnya-eu mae. Miqzaq yozaq tsawrmyanr zmqdan nya-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq mirnae za-euq yawqmyanr navluf khoertav baoq huiq-eu tsawrmyanr mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jav-eu gardanr tsoeq-eu baoq huiq-eu, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jav-eu yawmuiq yawshawr pyeuf-eu tsawrmyanr dawqtawvluf aqduimaf-anr laenaeq jir naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Yorhaq sanqbof deuvma 9-anr bae Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr nae arsaq saq-eu dawq aqjeq laer ngaeq-eu nga laer aernar, gar mrluiv jir-euq ma laer ngaeq mae. Aqmeq. Aqjeq laer aer-a laer, gar mrluiv jir-euq ma. Finish. Aer-eu sher, finish aer-eu sher. Pala dawq arcuiv ngaeq haw ma. Gar mrluiv jir-euq ma. Aqjeq mrluiv jir-euq nga. Iqbax pawnae taf-eu jeq khawfni, Yeqsur mrluiv jir naeq-awr, Miqyaer pawnae taf-eu jeq-anr bae aqdui-anr bif-eu laer janr taq-eu jir ni, aqdui-anr bifnaeq jir-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Haleluya! Haer heu, heulof ghae-eu za-anr nae daefluf-eu tiqjeq maqngeur lof-aer, aqmyan ghawq nyoeq khoer, haer guirdeuv deuv khoer yawqha nae maqtaf-eu lof-aer, naef saqdaq laer arjeq, naef saqdaq-euq mirkhanq tiqnan tiqnan huiqlar duidui. Aerkhawf Miqyaer jan paw nyoeq khoer, aqmyan nuinyoeq khoer, uqduq tanqnymr lar-awq maqlo mqshar nyoeq khoer laer aqjox janr paq nga. Teulof pyeufnya paq-aer ghae nga laq? Miqyaer aqdui-anr bae biftaq-eu laer siqnya nar, aqduimaf yaeqbawq saerlu-aer daef paq-aer nga laq? Aqduimaf hawrjeq sher, hawrjeq, pyur pawq bae tiq hmq aer-awq. Pyur pawq bae tiq hmq. Hawrjeq, Pyur pawqbaev tiq hmq bifnaeq-a sher ngaq-anr bae tiq ghaq sur-aq. Arjeq pyur maqyur dov le. Maqyur dov-aq le ha maf-awr de. Haeqgar pyur pawqbaev hmq-anr bae dawqlaq 10 anr laer-awq. Dawqlaq 10 anr. Dawqlaq 10 anr nar, kharjav mawf gar bijav ma laq? Aryuif nawr heujeq gardeuv dawqlaq 10 anr nar kharjav mawf gar bijav ma laq? Teugar jawr ni tsuf taeq taq-ar nae jawr taef-a nymr. Tsuf taeq taq-ar nae. Yawqha-euq pyur pawqbaev-aer bae dawqlaq 10 anr nar kharjav mawf gar bijav ma laq nawmaf? Aqsur ghaq jawrle tov bijav-eu tsawrhaq. Aqmyan khawf tiqkhaeq taqni gheu pan-anr nga laq maqanr nga laq laer. Taqbymr 10 aer mr le dawqlaq 10 le. Dawqlaq 10 bafdawq ur taq-euq nar, kharjav mawf gar bijav-awr, khar ciqceuq mawf gar ciqceuq ma laq? Aerkhawf ni iqnan, aqdui-euq lafkhoer dawqlaq 10 nav taer poeq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshawr saflar dawv ur naeqlaf aqduimaf-anr bae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshawr saflar dawv ur naeqlaf-eu aqduimaf teu, jirbaq-eu saeqdaq-anr maqya ciqceuq-ir-a. Aqcawq-euq miqzaq-anr maqya ciqceuq-ir-a. Ghovshaw mya. Aqdui-anr dawv ur naeqlaf taq-euq Miqyaer teu yawshawr saflar zawr poeq-eu dawv ur naeqlaf taq-eu mirnae, khoerba tufcaer tufcaer laer nyae gar maqya ciqceuq-ir-a. Smq mawr dawv gar maqya ciqceuq-ir-a. Tiqnan keuvlar ngae ngaq-anr hawrjeq pyurdaq bifnaeq laf tiq ghaq. Saqlaq-or laer, pyurdaq bifmawf nya nae bifnaeq laf. Haer aqjox janr nae pyurdaq zar nae, pyurdaq aqjox janr nae za le-a. Ur, tav laer taef mae saqlaq nawq nae bif-eu tav laer taef mae laer lar. Haer aqjeq tav laer-a laer aer-euq khoer, arlawq, Yorhaq sanqbof deuvma 3, deuvzaq 16 laer aer-euq khoer, 316 laer dawv ngaq laer yawq lawr. Nawq nae bif-euq khoer tav laer deuq ler-awr nae tav laer deuq-aer mir-aer nawq-anr bae tiqpov taef-aer haeq pyurdaq bif laer beu-aer. Ngar-aq teulof bidawv laer aer-eu maqngeur beu, Miqyaer dawqkawq maeq laer aer-eu nga khoer. 316 laer dawv-eu tav laer mae saqlaq laer. Heu mirnae, smq mawr dawv gar jir aqjeq maqya ghae ya laer, maqya ciqceuq-ir-a. Biqyaq-eu saeqdaq-anr jir maqya ciqceuq-ir-a. Biqyaq saeqdaq-anr maqya ciqceuq-ir-a de. Nawq-anr Miqyaer biftaq teu poeq duidui-a. Aqmeq. Mirbyav daq gar jir maqya ciqceuq-ir-a. Ngeur mae laf? Aqjanr mir-a laer nar, aqduimaf pyur pawqbaev heugar awqni haw lawr, 10 baf-anr nar-anr gar bidzae ma laf? Garma gardzer maqya ciqceuq-ir-a. Garma gardzer ciqceuq taq deuq siqnya ma laq? Dawryaef taq-awr nae tiqkawv kanr lan byan ma. Naqba yaef le-anr taq-awr nae, nar tov maqya ciqceuq-aq. Miqyaer aqdui-anr bae arpoeq baw jeq bifnaeq taq-eu mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer yadaef-a. Aqmeq. Haleluya. Heu, jirbaq martsaf-anr maqya ciqceuq, jiqbiq-aq martsaf-anr maqciqceuq, hangeur jeq maqya ciqceuq-ir-a. Miqyaer lafkhoer arpoeq baw ni yadaef-a. Aqjanr mir-aer nar, aqduimaf mirtsaq khoertav piluf-eu pyur pawqbaev khawfni dawqlaq 10 anr-eu nar, tiqjeq laer ghae nae hangeur gar maqbidzae. Hangeur gar maqyurtaq, hangeur gar maqsheu taq-eu nga. Hangeur ngae, hangeur deuq-anr maqbijav nga. Teumirnae aqdui jir khardaef mawf-eu lof-anr maqya daef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq aqdui gar iqbax tsiqshawr naeq-awr, aqdui-anr bae Sanqpaq Yeqsur-eu kakhof jeq za-euq taef-aer maqngeurni, yawshawr saflar aqdui-anr bifnaeq taq. Miqyaer tiqghaq ghaq lanni aqdui naeq-aer jawrluf-a. Aqmeq. Maqyur dov-aq le. Nar aqduimaf heu teumirnae yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf ma laq? Tov nar aqduimaf tur nae arlawq, Miqyaer dawqkawq par gui ler ma. Shiq lavdov Heqbyaer dawq, shiq yaeqdov laer kur-eu mae. Shiq yaeqdov heu-aq, jmq diq-eu gar dur-eu mae. Shiq yaeqdov marnar marbyawf khoer-aq, jmq diq-eu mae laer mawrlar-eu sarkir tiqjeq pyeuf-eu mae. Yawqghaq navluf mawrnya-eu sarjax pyeuf-eu mae. Shiq yaeqdov-euq-aq, sarjax dzaq-eu aqyuif pyeuf-awr, aqyawf-anr taef-aer Deuq maqngeur-eu lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr taf-eu mae. Aqmeq. Heqbyaer dawq-aq, shiq yaeqdov laer khawf kur-eu mae laer aer-eu mae. Nar heu haw ma. Tov nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq lafyaq khoertav kamq shir ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir aqlaf-anr uqduq-anr shmrsaeq maqtaf la? Taf la maqtaf la? Marbyawf baw mae laf? Baw mae laf? Khaqmae dawq nae aer nae daev kakhof-aq laf? Mardir ni marbyawf baw-awr nae nar-awr nae kakhof naeq mae laf? Aqyawf-euq byagar ganq tsawv mae laf? Ganq tsawv mae laf? Tov nar haw ma. Sanqpaq Yeqsur-euq uqduq-anr bae aqgan nyaef khov mae laf? Nyaef khov ngae maqanr mir-aer daev anr ghae nga mir-aer. Aqgan teujeq arnavni nar laer nar, aqgan teujeq nae lavtsawv-awq nar, bala ghawqmya siq maqtaqler ni nar nga. Par taqler-eu khawf tiqkhaeq maqtaq ni narpov lar lar nar-eu aqgan tiqjeq pyeuf nga. Yaerbof-anr povtser le nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq tafler-awr nae aqyawf uqduq-anr khawfni marbyawf bawbaw-aer shiq lavdov-awr nae uqduq-anr khawf shiq dovle-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq iqbax baqdanae aqyawf aqlaf-anr khawf shiq lavdov-euq mae, shiq dovle-euq mae, shiq yoerle-euq mae. Aqyawf aqkuir khawf shmrsaeq bi taf-euq mae. Taf mae laf? Shmrsaeq taf-euq mae. Aqyawf-euq byagar khawf aqjeq janr-aq laer ganq nae tsawv-euq mae. Khoer taef-aer maqngeur-eu, Yeqsur-euq, arlawq, Yeqsur-euq mawrdo bae aqjeq nae diq-aq laer, yanqcav nae diq-euq mae. Aqjeq nae diq-aq laer, yanqcav nae, yanqcav khoer nga laer mar shmrsaeq yawq-anr taq-awr nae, shmrcae yawngof khoer yawq-anr taq-awr nae diq-eu, bawkhov bae dawv ur taq-awr diq-eu gar nar, ircuf bafduir nae diq-eu khoer shaqjir pov bov gheudov, shaqjir arjeq arjeq-aer gheudov-aq lar diq-eu. Khoer aqsur ghaq gharduq-a nar, iqnan aqduimaf gardeuv jawr-eu tsawrhaq gharduq-a, Miqyaer-anr janlar deuq gharduq pyeuf-a. Aqmeq. Jan-awr nae hageuf deuq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bif-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur jan, Sanqpaq Yeqsur jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur jan. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-eu gharduq shiq aqyawf yoerle mae laq? Aqduimaf-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf mae laq? Hawqnyoer yawjawf-anr aqjeq nae tsiqshawr-aq? Ircuf nae tsiqshawr-eu mae. Maeqtsoeq yawjawf, ircuf nae tsiqshawr-eu mae. Tov nar aqduimaf-euq iqbax Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav jav-eu hawqnyoer yawjawf, maeqtsoeq yawjawf, aqjeq yawjawf la tsiqshawr nya nga laer, aqduimaf iqbax-anr tsiqshawr nya mirtsaq khoertav ircuf maqjav. Aqcawq bawleqsaq arnavni muiq nga laer-eu khoerjir ni aqduimaf-anr tsiqshawr nya ircuf maqjanr dov nya. Janr dov nya mae laq? Maqjanr dov nya. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taef-aer aqduimaf-anr tsiqshawr nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ngaq maeqnan tiqpov aer caw naeq, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Ngar iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, ngaq iqbax gharduq jirjov tsoeqnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, lafyaq khoertav kamq shir-awr, lmqbymr-anr bafpanq-anr smq nan byanlar nar, ghofdaef lar-awr, Aqda Miqyaer armar paw nuir-awr, ngaq-anr yawshawr saflar bifnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq yawsanr, ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awq. Jawrduq yurle-awq. Garma sheuqmaeq laf. Aqyuif geufnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Haeq heu Yeqsur aqjeq yajanr laer nar, aqdui-anr bae sheuqghae naeqlaf, jawrle-awq laer yakur-eu mae. Heugar ngar gardeuv jawr aqyuif aqnyir tiq ghaq ghaq irkanr ngar lar ngae, saqlaq-or lar-awq laer maqkur nar, ngar jir maqlar nga-aer bawkhav laer kawv yawf-aer jawr beu. Aqjanr lar-awq laer maqaer gar maqle nya beu, lar-awq laer maqaer gar le deuq aqsur aq le-a. Lar-awq laer maqkur gardeuv bae le-eu deuq lawr. Smrkhoeq deuq, aqgeu deuq laer, lar-awq laer maqkur gar le-eu deuq-aq smrkhoeq deuq le nga. Smrkhoeq deuq-aq maqle, parpiq taeqtaq-awr nae daeqpav daeshaf-awr nae aqjeq daeqpav jav nga, daeqpav-awr nae arpoeq paw jeq baf can nga. Smrkhoeq deuq tov mr nga. Aerkhawf ni tsawrmuiq arjeq smrkhoeq maqngeur-eu deuq-aq tov mae laf. Hae Miqyaer dawqkawq jaev taq maeq-eu smrkhoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv aqjeq jav-awq ni lavcawv jir nae can nga. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur-aq smrkhoeq maqngeur-a. Aqduimaf-anr bae oe-awr nae jawrle-awq, ngar dovgar jawrle-awq laer kur nar, Miqyaer nawq nae jawrle mae. Aqmeq. Ngar jan ma laer nar, nawr jan-eu Sanqpaq geuflar mae aqyawf. Aqmeq. Tiqkhaeq nuir nya mae. Ngaq jeq, ngaq, jeqzaq nyiq pav yaeq pav-eu sarjax dzaq-eu zanrjav-eu arlawq zanrjanr-eu jeqzaq nyiq pav-aer deuvpav-eu mae. Khoernar, deuvpav taq-euq jeqzaq khoer-euq ghanrcae nae canpav ghae-eu mae. Kov, dawq ngaeq ngaeq-eu hawr-eu yaqkhaer yaq-eu. Khoernar, tiq ghaq tirghaq khoertav dawq ngaeq hawr-eu, ngaeq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu mae. Sarjax dzaq-eu lof-aer mrcaw nar, dawq ngaeq ngaeq-eu lof-aer za-awr, maqmr caw nar, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq sarjax dzaq-eu lof-aer, aqdui khawfni Yeqsur-anr jan-awr shiq-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr jan-awr Yeqsur-euq maeqnan can tae nar, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za-euq mae. Maqcan tae nar, aqjeq yajanr-a laer, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle-euq mae. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Par gui maqshir, noeqmawr-awr dawqdaq daq-eu tiqjeq mrdov yaf-euq, tiq ghaq tirghaq sarjax dzaqtaq-euq, aer-eu, mawrlar-eu tiqjeq janrmawr yaf-euq mae. Yaerbof lafkhoer ghawqmya gar mawrlar-eu mae. Khaqlo loma, khaqlo lobymr, sarjax dzaq-eu dawq khaqlo-anr boftaq-euq, jeqzaq pafpar-eu daefzir bawni arbawr ka-eu. Ok, haeq heu dawqtawvluf Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer ur-eu heu-aq, aqyawfmaf armyav khof byanlar-awq ni maqbi ngaer laer janr-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawfni, Miqyaer-aq, 1000 khof byanlar-eu khawf, 2000 khof byanlar-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu dawqma sarjax-anr tiqjawr maqngaer-a Miqyaer. Aqmeq. Haleluya. Ngar heulof-aer lof-aer aqbif mawf nya. Mirtsaq khoertav aqduimaf saflar paw ghaqkhav lar-eu teu, aqjeq baqdanae ghaqkhav lar nya aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq baqdanae. Aqjeq baqdanae laer? Sanqpaq Yeqsur-euq shiq aqdui-anr iqbax anr nga laer aqgeu ngae aernaeq laf? Aer mae laf? Miqyaer aqdui-anr iqbax anr nga laer aer mae laf nymr? Aerkhawfni tsawrhaq deuq iqbax anr nga laer maeq-aer-a laf? Nawr iqbax mr nga laer maeq-aer-a laf? Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr iqbax laer sawr naeq laf mae laf? Mirnan khawf maqsawr naeq-eu lof-aer iqnan khawf, nishawq khawf, tiqjawr-iq Miqyaer-aq, iqbax anr nga laer maqpar sawr-eu gharduq Yeqsur lafyaq khoertav dawqtawvluf jirjov tsoeq jir nga teu. Aqyawf maqpar ngaeqpov mae, Miqyaer teu-anr maqpar janrpov mae. Jan nga laf maqjan nga laf laer haw-eu taef mae. Miqyaer-euq maeqnan cantae nga laf maqcan tae nga laf laer heu hmq haw-eu taef mae. Miqyaer-euq maeqshi mr-eu shar-eu yawqjeq yawq nae-aq, Miqyaer jawrgar maqpar le nya shaw-euq mae. Heumir heulof ghaq bifmawf mya. Saflar paw ghaq baq-eu deuq taqnoeq shaq, Sanqpaq Yeqsur jan. Aqmeq. Ngar ghaq maqbaq Yeqsur Kali-aq, ngaq-euq ghaq baq-eu jeq khawf aqyawf jirjov tsoeq jir-euq mae laer nawr jan. Aqmeq. Tiqdeuq tiqnav Sanqpaq arjeq, Miqyaer dawqkawq-anr bae gui ngae maqghov shaw nya ghaq taqbaq, maqghov shaw nya ghaq taqbaq. Miqyaer ngaq-anr bi ghovshaw ni gharduq ngaq-euq gharduq jan jir-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur shiq-aq ngaq gharduq dawqma sarjax pyeuf ma laer aqdui jan. Aqmeq. Tov lof jan nar, aqdui Miqyaer dawqkawq gui ngae ghovshaw nya lar mae. Nar aqdui tiqpov tiqnav aqduimaf heu, lavlaeq mya-ir laer noeq-eu khoer ngae jir ni, lavlaeq nya laer yawlaeq heu tiv-anr nae bajawr, Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeq mae laer, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq ngaq-euq maeqshi javluf mae laer yawqjawr nav-euq teu hmr jan. Aqguiqma yaeq jeq, sarjax hawqjawq jawq taf-eu, arhu-euq tsawrhaq-aq, ghawqmyani kaqmur dzaq-awr, aqgaf dzaruir dawrtaf-awr sarjax dzaq-eu mae. Kaqmur-aq, mawrdo-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-awr, aqgaf dzaruir-aq, shiq-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Tov nar aqduimaf nymr Yeqsur-anr noeqkeuv yawbui teu janrluf ma laq? Aqduimaf janrluf nga laq? Tov nar kaqmur-aq, aqjeq-anr tsawrhaq-anr toeqmaeq-a laer, Yeqsur Kali-euq mawrdo-anr toeqmaeq-awr, aqduimaf dawrluf-eu aqgaf dzaruir nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr toeqmaeq-eu mae. Dawqma sarjax teu hmq-anr ngar jan ma laer, mrmyawf mr nae bimawr lar-eu jeq jeq pyeuf-eu mae. Yadaq tiqjeq par-aer ma. Dawqma sarjax yawshuif ghaq, Yeqsur-euq shiq dawqma sarjax mae. Yeqsur iqbaxzaq naeq-aer maeqtsoeq par-euq mae. Haleluya. Aqmeq. Aqdui lafkhoer javluf-eu jawflaf ni ghae iqbax khoer aqsur aqdm laf-a. Tov nar hawma, hawma de. Pawdzer ngar jawr paw laf de. Iqbax huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq aqsur ghaq. Iqbax huiqdzaeq dzaeq-eu aqsur ghaq. Aqghoe li nav laq? Aqmuiq miqjoe laf? Aqgeu ghaq iqbax huiqdzaeq-eu. Iqbax huiqdzaeq dzae aqgeu ghaq. Ngar mya laer tiq ghaq aer gar dur nya gar. Iqbax ngar naeq nya aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax huiqdzaeq dzaeq-aq, Yeqsur pyeuf-ir-euq mae. Aqjox pyeuf-ir-euq laer nar, mirtsaq khoertav jav-eu ngar naeq nya. Zanrdawq khofdawq 10dawq aqduimaf yagaq haw mae aer lawq. Zanrdawq khofdawq 10dawq khoer tiqdawq yaef dawq mrcaw-awr nyiq dawq lavlaeq nar khawf dawqtawvluf aqjav laer yawlaeq. Nar, ghoeq dawq mrcaw-awr nae tiqdawq lavlaeq-eu khawf yawlaeq laer yasawr nga. Zanrdawq khofdawq-anr bae sawrlaeq taq-euq ngar naeq nya. Zanrdawq khofdawq teu mirtsaq khoertav Yeqsur Kali-anr keuvni hawngae tiqjawr, guiqlanq yawdzanr-euq zir yawkaq teu hawngae tiqjawr, zanrdawq khofdawq teu mirtsaq khoertav 1600 khof yawkaq byanni bijav-euq nga. Aerkhawf ni zanrdawq khofdawq-anr lavlaeq taq-euq iqbax teu maqtaef taef-a. Teu dawqtawvluf teu aqsurghaq-anr bae gheunaeq jir-a nar, Yeqsur Kali-anr gheudav jir ghae-a. Gheudav jir ghae-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr laevnaeq jir ghae-euq mirnae, Yeqsur Kali-aq, iqbax myaqdzaeq dzae ghaq pyeuf-ir-a. Teumirnae ngaq maeqnan tiqpov shawr-eu jeq, ngar gar tiqpov narhaq daef-a lawq. Yeqsur-aq iqbax myaqdzaeq ghaq pyeuf-eu nar, aqdui ghaq iqbax maqanr ghaq pyeuf-ir-a. Aqdui iqbax anr, Yeqsur-aq iqbax maqanr-eu ghaq pyeuf-ir nar, aqdui iqbax anrluf-a siq. Yeqsur-aq tsawrhaq shiqshaq yurle ngae-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a le. Ngeur mae laf? Aerkhawf ni lafyaq khoertav kamr shir ler ngae khoerngae, lafyaq khoertav bi taftaeq ler ngae khoerngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf-anr bae gheudav naeq. Teumirnae Yeqsur tiqjawr-iq maqkur-aq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq Miqyaer jawr maqkur-aq. Miqyaer-anr kur nar, Aqda Miqyaer, ngaq Da laer tov ja daef gawq yawf. Aerkhawf lafyaq-anr bae dav-ir nae, lafyaq-anr bae bi taftaeq nae ngae, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq ghae-eu mirnae nawr ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu le. Miqyaer byaerdzae gar Yeqsur yadaq. Yeqsur guv duidui-eu nawmaf arjeq lawr, arnav gar deuv le-awr nae par gui le ma. Yeqsur guv dzaeqdzaeq-eu geu hmq-a laer aqduimaf arnav par par le ma. Par gui ma. Lormav sanqbof deuvma 3, 23, Yeqsur aqdui-euq jawqlaf ni ghae-eu maeqtsoeq yur-awr, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu maeqtsoeq aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Haeqlawr, aqduimaf jawrgar javluf-eu iqbax dawqtawvluf aqyawf yur-awr, aqyawf jawrgar javluf-eu muiq-eu shawr khoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq nga. Par gui le ma. 2 Gawrliqtu 5, 21, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pyeuflarni, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Aqdui maqtsaq maqdawr-a. Aerkhawf ni aqdui maqtsaq maqdawr khoer tsaq-eu dawr khoer aqdui-anr bifnaeq laf nga Yeqsur. Heumirnae aqyawf-euq tsaq-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-awr, aqdui maqtsaq-eu jeq aqyawf yur-euq nga. Nar-eu mir haw ma. Yeqsur Kali Geqsaqmaqniq yarkmr, Geqsaqmaqniq yarkmr-anr bae guiqlanq shar ngae, Yeqsur guv duidui mae laq? Tov nar Yeqsur guv dzaeqdzaeq-eu khoer aqgeu hmq guv nga. Pawdzer jawr deuq narhaq-awq ma maeqtae-eu. Yeqsur aqgeu hmq guv dzaeqdzaeq-a? Tiqghaq paq aqgeu hmq guv dzaeq-a laer. Darkawq lafyaq khoertav kamr shir-eu gar maqdav ler peuq ni guv-eu lawq. Ngeur mae laq? Narlar gar guv nga naeq lawq. Nar, jeq lawr paer-aer jawr maqsiq laq? Yeqsur guv dzaeqdzaeq aqgeu hmq nga. Nar pawdzer jawr deuq lawr. Yeqsur aqgeu hmq guv dzaeqdzaeq-a? Nymr pur-euq ler nar yawnya par geuf ler mae le. Laer, arjeq aqgeu hmq tsaqler nmr laer nae aer ghae khoer tsaqler taq nae arlu ngaq nae aer-euq car laer-a laer. Par pyeuf, ngar nae nya gar deuq lafkhoer nae aer lawq, yawqha nav yurgeuf taq de. Yeqsur Kali guv dzaeqdzaeq aqgeu hmq-a laer nar, Aqda Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae lar gar guv-eu mae. Geqsaqmaqniq yarkmr lafkhoer guiqlanq shar-euq Yeqsur, nawqdaeq ni guvguv-aer shar-euq khoer hmq-aq, Aqda Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae lar khoer aqyawf maqgeuf mawf-a. Tiqpawf taer khawf maqgeuf mawf-a. Tiqkhaeq taer khawf maqbi byaerdzae mawf nga. Aerkhawf ni aqduimaf tsawrhaq deuq lawnmr-aq, aqduimaf tsawrhaq deuq lawnmr-aq, Tiqkhaeq taef maqngeur, tiqkhof khof lan byaerdzae-anr jeq maqngeur ni, maqngeur laq? Arlawr, guiqlanq sharnymr le nar Miqyaer jawrgar ghae-awr nae Miqyaer uvlar-euq ma der-aer tsaf-awr nae irdov-aer shaw nar Miqyaer byaertaq-aer gar tiq ghaq jawr-eu Miqyaer ngar ir-a. Yawr nae khar mr paq-aer jeq mr mr mrlaeq shar car-awr nae ghae shaw nar ghoflar nae par ngoer lar mae gharduq mae. Nar Miqyaer tov-aer Yeqsur Kali-aq tov lof maqgeuf ma. Miqyaer naeq-aer tiqkhaeq taef-aer khawf maqghawq-ir mawf-a. Miqyaer naeq-aer bi ghawq-ir, Miqyaer nae tiqnan arjeq tiq yamq keuvlar ngae Yeqsur Kali lafyaq khoertav taftaeq ngae Miqyaer byaerdzae-eu laer aer khoer hmr bae maqgeuf mawf-eu mirnae, aqyawf guiqlanq shar-euq nga khoer Geqsaqmaqniq yarkmr lafkhoer jawr nae guiqlanq shar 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 nga. Nar Yeqsur aqyawf-anr maqbi byaer mawf-a tiqjeq laer ghae nae. Aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Yeqsur-aq kamq shir-eu khawf ghofdaef lar nya-eu Miqyaer pyeuf nga. Aqmeq. Nar aqdui tsawrhaqzaq-anr, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae Miqyaer byaer-eu khoer hmq-anr bae tiqjeq laer ghae nae Miqyaer jir ghawqmyanr ni maqgeuf mawf-eu nga. Aqjeq maqgeuf mawf-eu laer nar Miqyaer aqdui-anr gaq mawf nga, aerkhawf gaq maqgaq nya nga. Nawmaf luvtanq-anr bae gaq ma laq? Luvtanq muiq laer ngar-e laer gaq ma laq nawq-a? Arjeq Miqyaer dawqkawq lafkhoer tsawrhaqzaq deuq aqjeq-aer nga tawr nar luvtanq-anr dur nga laer beu. Nar arjeq miqdzaq tsawqbymr bae, miqdzaq tsawqbymr bae javluf-eu arjeq lafsiq lafsiq lawr. Lafsiq-anr gardeuv bae nawmaf aqgar gar ir ngae kawqpyur siq-euq geuf can ma laq? Aer, yawdav yurdov-awr nae laer siq can ma laq? Lafsiq-anr dur nya laer Miqyaer dawqkawq lafkhoer. Nar, teumirnae aqjeq ghae laer nar, aqduimaf heu Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq mawf nga, aer-awq maqgaq nya ler. Aqduimaf jawrgar yawjawf tiq hmq jav mir-aer, iqbax khoer hmq jav mir-aer, iqbax teu hmq-aq Miqyaer-euq maeqshi jawflar paq-aer ghae hmq mir-aer maqgaq nya. Teumir aqsur aqya bifnaeq-a laer, Yeqsur-anr bifnaeq-euq mae. Yeqsur-anr bifnaeq-awr Yeqsur-anr byaer-euq mae. Heumirnae, heumir Yeqsur ngae kur-eu mae lawr. Aqda-or, Aqda-or, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr aqjeq ghae-eu mir byaerdzae naeqlaf le laer aer-eu. Yeqsur-anr byaerdzae shaw-awr, Yeqsur-anr bae nanrkhanq ciqpyawr nae aqdui jawr paw pyawq Miqyaer-euq pyawqnaq ciqpyawr lef-euq mae. Haleluya! Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Iqnan Miqyaer-euq myavpyawq aqdui-anr ciqpyawr, aqdui jawr paw ciqpyawr taq de. Haleluya! Miqyaer-euq myavpyawq teu ciqpyawr lef-eu gar geufmawf duidui-eu mirnae, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer jir haw, nawq-euq myavpyawq ngar jawr paw ciqpyawr lef-awq Miqyaer-or laer aqyawfmaf kur duidui-eu mae. Aerkhawf ni nymr-aq kur-eu maqloq ni aqdui-anr ciqpyawr naeqtaq-awr nae Miqyaer ghawqshaq gaqluf-a. Aqmeq. Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyawr taq. Lar heu mir-aer aqdui heu Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyawr taq-euq mir-aer, aqdui yawqnan navluf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer yadaef-eu mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, kakhof naeqlaf-eu, Miqyaer nawq-euq myavpyawq ciqpyawr naeqlaf-eu laer aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Nar par gui ma. Aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka za-euq ma. Aqdui shiq-eu dawqma sarjax-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer guirdeuv-eu keuka zataq-euq ma. Aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awr ya zmq-eu mae. Aqmeq. Gar haw-ir ma. Aqjeq jeq ya zmq nga, yawpaf ya zmq nga. Aerlawq, Erpersu sanqbof deuvma 6-anr garkawv teu dawv ur taq-euq mae. Aerlawq, aerkhawf ni maqzmq nya-eu tsawrhaq deuq ghawqmya jawr-a siq. Zmq-awq. Aerlawq, yawpaf ya zmq mae. Nar-aq, aqjeq par ya zmq nga. Aerlawq, khanqdaq ya zmq mae. Aerlawq, par-awr ler ngae, saeqnawv ya zmq mae. Miqyaer-euq guirdeuv keuka pyeuf mae. Erpersu sanqbof deuvma 6-anr garkawv teu gui ler ngae mawrlar-eu mae. Aerlawq nar ciqdaq-eu duq aqduimaf ya zmq-eu mae. Uqkhov ya zmq mae. Aerlawq, naef saqdaq kavmyaq dof-eu miqdzaq, miqdzaq dof-eu kavmyaq khoer baf-awr nae can-eu mirnae, beuvtsov maqbi beuvtsov-eu gharduq keuka heu ya zmq mae. Yabi beuvtsov-eu mae. Ngeur mae laf? Yabi beuvtsov-eu mae. Haeq hawma tov nar-awq soe, gar par haw khof-ir ma. Aerlawq, yawpaf sarjax zif-eu ya zmq mae. Aerlawq, sarjax zif zif-aer Miqyaer-anr, aerlawq, aqduimaf ya jaceuq-eu mae. Aerlawq, tov nar par haw-ir ma. Aqduimaf micaer haeq heu-aq, Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr ya shardawv taq-euq mae. Miqyaer-euq dawq maqshar dawv ni mirtsaq khoertav-euq yawbyawq yawcaer, mirtsaq khoertav-euq daefjeq daefkawv taef shardawv taq nar, naef saqdaq terlar ngae, nawr naef saqdaq-anr bae micaer gheudov nae deuv maqur-a. Maqur-a. Sanqpaq Yeqsur murjur jur gar yadaq ngae, naef saqdaq-anr aqjeq nae deuv ghaq laq? Maqtaeq sanqbof deuvma 4-anr aqjeq nae deuv ghaq? Miqyaer-euq dawq nae deuv ghaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer dawq nae jeq janr laer deuv ghaq-euq mae. Aernar-eu mir-aer smr jeq tiqjeq hawler ma. Shiq-eu dawqma sarjax aqdui Yeqsur-euq shiq yoerle-euq mae. Yeqsur shir ngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq saqpar nyiq pav-aer pyaeq-ir-euq khoer-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq yawkaq-anr tiqjeq maqpar tawpav luf ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Uqduq tanqnymr-euq lafkhoer javluf-eu saqpar khoer laftav-anr nae lafov keuvni aqjeq ghae ya laer pyaeq-ir-euq mae. Laftav-anr nae lafov keuv pyaeq-ir-euq saqpar yawjov pyaeq-ir-eu nga taq-anr nar, arjeq lafma lafma oeq daeq byanni tur-eu khoer, pav laftav-anr lafov keuvni pyaeq-ir-euq laer aer-eu teu-aq, Miqyaer nae janrnaeq-euq mae. Iqbax-anr deuq gawr maqli anr nya, Miqyaer nae maqmawr nya ni ghae khoer, Miqyaer larghov pannaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer larghov pan-anr gardeuv bae janr nae hageuf-awr nae Miqyaer jawrgar urler nya-eu mae. Nar par haw ma. Maqtaeq sanqbof deuvma 27 51-anr, khoerngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq saqpar parma uqduq-anr nae dawqpaeq-anr keuvni nyiq pav pyaq-ir-euq mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawq cawq nyani, Yeqsur-euq shiq nae shirlaf-euq mae. Aqdui-anr keuvle luf-eu yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu yarkhaq dar-eu jeq-anr yurdzae naeqlaf-euq mae. Yeqsur-aq, iqbaxzaq-eu gharduq yashir saqsaq-euq Miqyaer-euq yawrzaq mae. Aqmeq. Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq yawrzaq saefsaef-aer lar-euq khoer, ghawqmyanrni larkhawf laf-awr nae aerkhawfni, aryaq heu ngae tsaqlar ngae, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq gharduq yawrzaq arsaq saq-eu, shiqdov-eu arsaq saq-eu, shiq-eu dawqma sarjax arsaq saq-eu jeq pyeuf mae. Nyataf tiq ghaq aqduimaf gharduq kamr shir le mae laer aer gar jir aqduimaf jan mqpar luf mae. Yeqsur-anr jan nar jir mae. Aqmeq. Yeqsur jan taef nymr aqcawq dovle taq nga lawr. Nymr arjeq ngamaf ma-eu mirkhanq-anr bae, arbar deuq jawrluf-eu mirkhanq-anr bae uqduq tanqnymr pi taeq jir-euq mae. Aqjeq laer maeq-eu deuq oe anr taq nga laer nar, Yeqsur kakhof-eu kar taef jan-anr nae maqgeuf nya. Yeqsur oe-euq khoer-aq, dawqma arjeq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu laer oe-aq laer tov lof aer-eu nga. Aerkhawfni nymr lafbuiq mirkhanq-anr bae tiq ghaq Yeqsur oe taq-a, zaqmiq aqbur pyeuf-eu nae oe taq-a laer. Khoerghaq nga taq-anr nar Miqyaer-euq mirkhanq aqdui-anr bifnaeq le-a laer. Teumir khoerghaq maqjan nar shiqbur lanma ir mae laer maeq-eu garkawv baqdanae, uqduq tanqnymr pi taeq jir taq-awr tiq ghaq guiqlanq paer shar mae. Heulof maeq-eu baqdanae, teumir heulof narhaq mawf mya. Nyataf tiq ghaq aqduimaf-eu gharduq daqdan le-eu laer parjawr taeq mae laq? Heulof ghae deuq aerlar gar jir ya jan mae laq? Heulof ghae deuq aerlar gar ya can tae ir mae laq? Maqya can tae ir-a. Yeqsur Kali nae janr-euq gar jir mae. Aqmeq. Yeqsur Kali kamr shir-euq gar jir mae. Aqmeq. Yeqsur Kali shiq-aq mirnan iqnan aqkar karzir keuv maqpov maqpar lar. Aqmeq. Yeqsur Kali shiq-aq mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Oeqdawq arlawq oeqjeq tiqjeq, dawq ngaeq ngaeq-eu hawr-eu, yaqkhaer yaq-eu, aqdui guiqlanq biza-eu laer Yeqsur yaqkhaer yaq-eu jeq bidzae naeqlaf-euq mae. Par gui ma. Aqdui jawrmuiq jawrsar dovlarni Yeqsur aqdui-euq shaqzanq nargawr pidzae naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Yeqsur Kali ngar naeq nya aqduimaf arjeq nargawr taqlerni Miqyaer jov janrnaeq-a laer nar, Yeqsur Kali-euq mawrdo bae markhaeq danrni diqnaeq-euq teu ma. Aqduimaf-euq nargawr lavtaq-eu laer, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq nargawr bi taqler-eu. Aqgeu jeq nargawr-eu taqler mae. Nargawr-eu gargeu jeq taqler nya nga. Saflar nargawr, nuima nargawr, mawrdo nargawr taqler nya-eu mae. Aqmeq. Tsawrhaqzaq-anr nargawr gawrma armyav jeq jav la? Smr jeq jav-eu mae. Armyav jeq-a laer? Smr jeq, smr jeq jav-eu gardeuq mae. Saflar nargawr, nuima nargawr, mawrdo nargawr. Mawrdo nargawr lavsav nya-eu deuq uicuiv jawr mae laf? Nar, nuima nargawr lavsav nya deuq tiq ghaq nav jawr mae laf? Tiq ghaq nav uicuiv cuiv lavsav nya-eu mae. Aerkhawf ni saflar nargawr lavsav nya-eu jawr mae laf? Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Maqjawr-a. Aerkhawf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq saflar-eu nargawr khawf lavsav nya-eu mae. Aqmeq. Nuima nargawr khawf lavsav nya-eu mae. Aqmeq. Mawrdo nargawr khawf Yeqsur-aq lavsav taq nya-eu mae. Aqmeq. Lafkhoer taef-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Irsaqyar sanqbof 53 bae aqduimaf haw-aer ma. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nyani, Yeqsur Miqyaer-anr nae yaghawq ir-awr, aqdui mqtav mirkhanq-anr le nyani, Yeqsur shiqbuir lanma-anr ya ir-euq mae. Par gui ma nga. Tsawrmyanr par-eu mae. Shiq-eu dawqma sarjax dzaq ngae ghaq nar, tiq ghaq, aqdui shiq-eu dawqma sarjax-euq zaq mirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr zmqnya-euq mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr sharmawf-eu jeq sharnya-eu mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqduimaf aqgeu ngae khawf zmqnya mae. Haleluya. Guvlar ngae jawr khawf zmqnya-eu mae. Aqmeq. Nar par gui ma kov. Noeqkeuv-awr noeqmawr-eu jeq mrdov yaf-eu mae. Yeqsur-anr noeqkeuv gharduq kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaruir dawr-eu zanr biftaq biflaf-euq mae. Yawbui heubui-euq ngae, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar noeqkeuv-eu zanr mae. Nar haeq heu haw ma. Aqdui yawbui heu ma builuf ma arlawr, yawqha nav builuf ma. Shiqjeq tiqjeq, jeqzaq-euq mawrdo nyiq pav-aer deuvpav-eu, jeqzaq hawr-eu jeqzaq-euq shiq-anr maqpar ya ghoe-ar. Yeqsur-euq shiq-aq, shawr dzaeq-awr byan dzaeq-eu mae. Yawqghaq navluf-eu iqbax hawr-eu nargawr dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir-eu baoq anr-eu mae. Haleluya. Hae aqduimaf par tur-awr nae par gui ma tov nar. Aqduimaf tur-awr nae aerlawq. Naqba yaer, dawqma sarjax-euq hawqjawq jawqtaf-eu, Yeqsur-anr noeqkeuv-eu kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaruir dawr-eu ghaq, dawqma sarjax-euq hawqjawq jawqtaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Zmq-eu kaqmur hawr-eu aqgaf dzaruir-aq, Yeqsur-euq mawrdo hawr-eu shiq-anr toeqmaeq-eu mae. Haleluya. Aernar, aqgar deuq-anr tser oeq-anr bae aqduimaf aqcuiv par gui le ma arlawq. Guiqlanq dawq, guiqlanq dawq-eu nuima, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer jeqgaf gaq-eu. Hae heu haw-ir shaw ma aqduimaf tov nar, uqsoe gardeuv-anr bae uicuiv paq-aer khof le ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-aq, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr nya-eu mae. Heugar deuq-anr cuiv cuiv-aer shaw mawf nya. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teu aqsurghaq-euq nuipaer-anr lavshuif naeq-a laer. Miqyaer nuima paer, Miqyaer nuima paer nya mae laq? Paer nya mae laq? Paer nya mae. Paer nya khoer aqjeq-anr mirpaer-a laer nar, Miqyaer-aq gaq-eu mirnae paer nga. Aqdui-anr gaq-eu mirnae. Miqyaer aqjeq ghae mirpaer-a laer. Khoermirnae Miqyaer dawqkawq lafkhoer boftaq, Miqyaer safsaf ma ghawr nya-a. Safsaf ma ghawr ghae nae iqmalavshav nyiq pav pav-aer-aq aer boftaq. Nar-eu mir aqjanr nga taq-aer nar, Miqyaer aqdui-anr bae nuima, awrjeq nga, nuima paer nga. Aqjanr paer nar, aqyawf aerdawq maqnarhaq-euq mir-a. Aqyawf aerdawq maqnarhaq mir-aer aqdui-anr nuima paer mae laq? Paer mae. Aerkhawf nymr paer mae laq? Maqpar paer shaw-euq mae. Aqmeq. Nymr maqpar paer shaw-euq mae. Nymr maqpar paer ni Miqyaer-euq maeqshi muiq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer-euq maeqshi shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumir heulof-aer naeq mawf mir-a. Ngaq maeqnan cawcae, Yeqsur iqbax anr nar, ngar iqbax maqanr. Ngar iqbax anr nar, Yeqsur iqbax maqanr. Teumirnae, nawmaf iqbaxzaq mae laer aer shaw nar, Yeqsur Kali-aq iqbax maqanr ni. Yeqsur Kali maqanr nar, iqnan Yeqsur Kali-anr jan-euq deuq khawf ni siqbur lanma ya. Aqjeq ir-eu nar, Yeqsur Kali aqdui iqbax yurdzae-euq mae laer jan khoer maqur mir-a. Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax aqyawf-anr bae laevdav-awr nae, aqyawf dawqtawvluf jirjov tsoeq jir-euq. Aqyawf jirjov tsoeq jir-euq mirnae, aqyawf nae tsoeq jir-euq khoergawr deuq-anr bae Miqyaer aqjeq janr-a laer nar ngar naeq nya. Tiqnan keuvlar ngae, arlawq, garkawv teu ngar mr pov par pov tser nae haw nga tiqjawr, Miqyaer nuima paer duidui-eu khoer aqjanr nga laer ngar nar, nuima paer-eu mir-aer, nuima paer-eu jeq keuvle mir-aer, yarkhaq dar-eu jeq keuvle nga. Teumirnae yashir nga yawqghaq navluf. Yawqghaq navluf aqjeq aqjanr-a laer, yashir-eu mae. Yashir-eu khoer aqjox-aer janr nga laer nar-aq, shir ngae tiqjawr-aq, arlawq, aqduimaf shir-eu khoer iqbax bafdav nae yashir-a laer Miqyaer dawqkawq-anr aertaq. Nar, shir-eu heujir ni tiqzir saq-aer tiqzir maqjir ler ni shirluf nga teu. Teumirnae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma smr-anr iqbax mr nar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma oeq-anr tsawrhaq diqsaef-eu garkawv dovlar nga. Aqjeq garkawv dov-aq laer. Ardanqbae sanqbof deuvma 3 nar aqjeq garkawv aertaq laer. Tsawrhaq iqbax mrlaeq-euq garkawv. Ardanqbae sanqbof deuvma 4 nar tsawrhaq diqsaef-eu garkawv. Tsawrhaq diqsaef-eu khoer aqjox janr nae diqsaef-euq la? Guiqlanq shar ghaq-anr nae diqsaef-euq mae. Aqjox janr nae diqsaef-a laer. Gaqirnav hawr Aqbeqlav aqnyaf nmr ir-awr nae Miqyaer-anr bae uqduq tanq nga laq? Tanq-anr nae of-ir-awr nae diqsaef nga. Teumirnae, mirtsaq khoertav tsawrhaq saef aqgar nae dovlar-euq nya, nmr-aq guiqlanq shar ghaq-anr nae dovlar-euq nya laer tov lof dov-a nya. Arlawq. Teumirnae guiqlanq shar-eu deuq, guiqlanq shar-eu nga laer-aq, tsawrhaq maqdiqsaef nya laer maqngeur-a de. Nar par haw ma. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 4-anr bae tsawrhaq diqsaef dov-ar, deuvma 5-anr aqjeq par dovlar-euq nga nar, tiq ghaq saq-aer tiq ghaq shir-eu, Aqdaq khawf shir, Erbav khawf shir, arlawq Sheqdar khawf shir, iqnan shir-eu garkawv laer dawq-anr nar, shir-eu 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 shir-eu. Aqjanr nga, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae, shir-eu jeq yawduq baw ni keuvle-euq nga laer byacaevni dawq-anr taq-euq. Nar khoer, nymrkeuv javluf mae laq shir-eu jeq khoer. Arnav gaq-eu khawf, yaghawq ir-eu mae. Arnavni jav-eu khawf, yaghawq ir-eu mae. Arnavni pyawqnaq muiq-eu khawf, yashir-eu mae. Dzardzaq khoer arnav dzaqkuir dzaqkuir jawr-eu khawf, yashir-eu mae. Javghaq heujeq dawr nar maqshir-a laer aer khawf, yashir-eu mae. Khoerjeq laef nar, maqjuq ir-a maqmawf ler-a aer khawf, juq ir-eu mae. Javghaq heujeq dawr nar-aq, arkhof myanr khawf mae jer laer aer-eu nae, zeur dawr nar khoer maqdawr jir minav-aer yashir-eu mae. Mirtsaq khoertav dov pyeufluf-a nymr. Aerkhawf, jaqmyawf maershuir-anr tawv laer laf maqtawv laer-a laf? Arkhoer dawr nar muiqlar jeq nawq laer, ngar pyaq nae tiqkhaeq mqtaq-a ja mae deuq. Khoer haw-aer nar, tiqtawv haw-aer nar, arkhoer dawr nar muiqlar jeq laer aer nga le laer ya ja mae. Tiqkhaeq nar, aqjox janr dawr mawf nya le nawr, teu maqdawr ni nawq-anr bae, nawq-anr gaq ma ler nga laer aer-awq ni, maqgeuf nya le. Uicuiv dawr nar-anr dzaeq nawr gaq dzaeq paq lawr-aer paer la. Nar maqdawr-awq gaq ma ler nga laer teu dawr nae gaq dae maqngeur, maqdawr muiq-awq ni gaq ma ler laer aernaeq-eu ma. Heumir-aer, haeq heu naef saqdaq maershuir ghawqmya shir nga lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq teu aqjeq janr-a laer nar, Miqyaer nuima paerluf-eu gardeuq-anr bae, Yeqsur-euq shiq teu yur nae le-euq. Yur nae le ngae tiqjawr, haeq de, hawma de, Yeqsur Kali-euq shiq-eu, teugar Yeqsur Kali-euq shiq-anr yamawr ngae, Miqyaer nuima paer khoer cawf-ir nga. Arhu, tsawrhaq heudeuq-anr bae teunav nav-aer Yeqsur Kali nawr tov teunav nav-aer gaq le laq? Miqyaer iqbax pyaeq. Or laer, nar naef saqdaq iqnan keuvni iqbax pov-a. Tiqghaq khaeq nuima, tiqghaq khaeq nuima. Naef saqdaq iqnan keuvni iqbax pov-a. Aqjox iqbax pov nga laer ngar naeq nya. Hae hae hae. Nawr jeq Miqyaer jawrgar le le-aer tsaf le-a jeq. Miqyaer dawqkawq lafkhoer dawrdawv-anr taq. Aqsur jawrgar le le tsaf le-a laer-a laer. Miqyaer jawrgar le le tsaf le-eu. Hae, Miqyaer-or, khoer nawq-eu zaqma laer aer maqngeur laq? Jarlif dzaw ngae uqyoer ngeur ngeur-aer ngeur jeq ja jar jawr mae khoer-aq. Hae, maqngeur-eu jeq noeq noeq jawr mae gawr. Nar naef saqdaq teu maqngeur-eu jeq maqaer-a ni ngeur-eu jeq aer-a. Ngeur-eu jeq aer nae Miqyaer nae garmanr kaq-ir ni aer-a. Naef saqdaq teu ngeur-eu jeq aer nae aqjeq bi ghae-a laer, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir ni. Hae, Jarlif dzaw le ngae yawmuiq janrgeuf ghawq ni irkanr ghofle nar tiq ghaq nae mqtsaq mqdzoer ni cae mae teu-aq, tsafler nga. Naef saqdaq teu tsafler nga. Nar maqngeur gar aer-a lafkhoer, dawqmaeq maeq ngae aqcawq-anr tae pyurdaq ghawqmya dawv ghawqmya dawv laer aer aqyawf aqjawr mqdawv yar laer aer nga ghoe. Naef saqdaq tov ler tsaf nga deuq Miqyaer jawrgar. Nar maqngeur gar aer-a lafkhoer, tiqdeuq-aq nav aqdawv-eu jargeuf-anr nae aqlaf laf tuv tuv nae pyaeq-anr nae jeq maqdawv ni can mae laer awqpae aer ler nga ghoe. Tiqdeuq-aq nav laf tuv tuv nae par pyaeq-anr nae aqcawq nae dawv-anr heu jir ni par tsuv-anr khof nae par yur khof-a laer awq ni hae paer. Naef saqdaq tov tsaf nga. Nar aqjox janr nae lavbuq nmr. Miqyaer lafkhoer ghaq zawr khav-eu jargeuf mae irkanr jawr nar naqliq ngaq peu guiqlanq maqshar nya teu-a laer tsaf-aer nga Miqyaer jawrgar. Guiqlanq shar ghawqmya shar nya shar coer mae laq? Aqcawq garkawv ja nar uqcif mirlanr ja bya-awq nae mqdaef nya le-a lawq. Aerkhawf Miqyaer nae aryamq yur nae guiqlanq shar jaer nar naqliq ngaq peu byan nar armyanr myanr ga ghardur maqsiq-a naqliq. Naqliq teu can ga ghardur laer mae guiqlanq shar nar ga dzaeq-a. Armyan ghawqmyanr khawf-aer maeq ler nae khoer ngae ngaq peu-awq maqbyan ni jav le. Nar teu naef saqdaq teu Miqyaer jawrgar le tsaf-ir nga. Nar aerkhawf ni, iqnan guv duq maqluf-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr bae aqdui jan nar guv-eu jeq maqluf-a. Aqmeq. Yeqsur aqjeq aer nga laer nar, Yeqsur Kali-euq shiq iqnan keuvni dawq ngaeq ngaeq luf nga. Ngaqli argaq Miqyaer-anr, Miqyaer jawr paw maqbyan kuf-eu ghaq baq-eu teu-aq, ngaq-euq shiq aqyawf gharduq ngaq nae jirjov tsoeqtaq-euq jav ma lawr laer Yeqsur-euq shiq nan keuv dawq ngaeqluf nga. Haleluya! Nar khoer noeqdov lar nar, ghaq anrlar nya. Yeqsur-euq shiq ngaq-anr bae naef saqdaq gardzaq garkawv pov gardeuv bae bi ghaqler ni Yeqsur-euq shiq ngaq gharduq iqnan keuv dawq ngaeqluf nga laer ghaq za nya. Aqmeq. Nar gardeuv jawrluf yawqghaq navluf gharduq jir ni, aqdui ghaq baq-eu jeq Miqyaer jawrgar naef saqdaq deuq aqjeq laer le le daqler mawf-eu taq, aqjeq laer le le dawqtsaf tsafler mawf-eu taq, Miqyaer Yeqsur Kali-euq shiq teu aqdui-euq ghaq baq-eu jeq-anr bae jirjov tsoeqtaq jeq pyeuf mae. Teulof aernar, hardaef mawf-eu daef ghawqmya laer tov binoeq laer aer maqngeur le. Tanqpov-aer taqyur, tanqpov-aer ghaq yur nya nmr. Heulof bi ghae laer aer maqngeur. Miqyaer-euq lafkhoer ngar laqkhaq caer tavni daefnya mya laer ghaq bi yur laer le. Aqmeq. Teumirnae arlawq ngar heulof-aer ghaq bif mawf mya. Heugar deuq jawrluf aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf-anr ghaq baq nga laer tiqjawr maqsawr naeqlaf. Aqmeq. Nawr maqbyan kuf nga laer tiqjawr-ir maqsawr naeqlaf. Nawr nuima yawdzaq mae laer tiqjawr-ir maqsawr naeqlaf. Aqdui-anr yawdoer mae laer tiqjawr-iq maqaer naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq aqdui gharduq iqnan keuvni sarkir kamq luf mae. Iqnan keuvni dawq ngaeq ngaeqluf-eu shiq pyeuf mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur shiq iqnan keuvni dawq ngaeqluf-awr iqnan keuvni daefluf-eu mae. Nar nymr taef-a laf nar maqngeur, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq pyeuf-a. Jeq oer ngae ba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jeqzaq-eu shiq teu armyav khof keuvni gmq-a laer, tiqkhof, tiqkhof gmq-eu taef mae. Nar aqduimaf-eu Sanqpaq, aqduimaf nymr Sanqpaq Yeqsur jan taq-euq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq heu nga taq-aer nar, mqmaq maqbyav yarzir. Haleluya! Haleluya! Aqduimaf tawr nae arlawq, tiqpov aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq ler ma arlawq, aqduimaf gar aryamq khawfni jirshaw nga arlawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer dawqkawq-anr bae arlawq, aqduimaf Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr anaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqghaq navluf-anr Miqyaer gaq mae de. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teu ngar naeq nya. Arjeq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv ja-eu teu-aq yawqjeq-awr maqdur-a. Naef saqdaq jir suqsaq duidui-a. Aqjanr teu maqbi gaq mawf-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu garkawv teu maeq-eu nar lawr-aer ngar ghawqmya pov ma. Tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-eu garkawv maeqmaeq-aer jawr le. Arjeq laer smrkhof oeqkhof laer dawr byan maeq zaq. Dawq or zawr nya-eu zaq khoerghaq le. Khoerngae nan aqjeq laer nuima paer lar-euq maqsiq. Kharjav-eu biqbir nuima paer mir maqngeur nya yawzaq khoerghaq lawr. Nar haeq teu naef saqdaq suqsaq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv deuq kharjav ngae naef saqdaq suqsaq. Naef-anr ler taq-euq tsawrhaq deuq-anr ngaq-euq saqlaq aer-a. Arjeq nga khoer aqyawf guiqlanq shar-eu arjeq naef-anr ler taq-anr nae jawr-a jeq. Nar, guiqlanq shar nae aqyawf naef taedov nya laer uicuiv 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 arjeq tsawrmyanr cuiv jav nga yawf. Nar yawf-anr bae, saqlaq-or jeq gawr naef-anr ler taq-anr nae tiq ghaq jawr-eu, nawr maqtae nar maqdov-ir nga laer aer nga. Dzardzaq nyiq, dzardzaq smq nan sheuq-awr nae guiqlanq shar-euq nga. Sheuq-awr nae, shar-awr nae-euq naef-anr ler ghaq jawrgar ir ghae shaw nar, ir-awr nae larghov pan ler nae arjeq gawr yarkmr-euq larghov khoer pan ler taef jeq. Saqlaq khoerghaq gardeur taq oe laer jeq, nawr tae-awq maqguv nga laer. Nawr kur-awq nawr tae-awq maqguv, nawr tae-awq maqir dov laer jeq. Nar aqjeq ghae lar heu laer aqyawf povtser nga. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr maqghoe ni gar mr-euq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr maqghoe nar, naef saqdaq jir maqguv-a. Naef-anr ler taq-euq deuq khawf maqdov-ir-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr ghoe nar, naef-anr ler taq-euq tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nawq iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer ja nar maqpar jawr nya. Taf-aer teuv-ar mae. Yeqsur Kali-euq shiq-aq teu navni iqnan keuvni baoq-a. Aqmeq. Haleluya. Teumirnae ngar yawqjawr navluf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr bae hageuf le. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq ngaq iqbax tsiqshawr naeq-awr, Sanqpaq Yeqsur shiq-aq ngaq ghaq baq-eu jeq-anr bibyan lar-awr, Sanqpaq Yeqsur shiq-aq ngaq-anr lavmuiq naeqlaf-eu shiq pyeuf-a. Yawqnan navluf ngar yawdaef daef-eu gardeuq-anr bae ngaq-anr sheuqghae naeqluf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq iqnan keuvni dawq ngaeq ngaeqluf-eu shiq pyeuf-a laer lof-aer dzawgeuf luf le. Aqmeq. Heumirnae, haeq nymr-aer nae nymrjir-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teu-aq, arlawq, aqmyan khawfni aqdui gharduq dawq ngaeqluf-eu mae. Aqdui ghoe-eu lof taef-a. Aerkhawfni, iqnan Kalizaq deuq myavni-anr bae Sanqpaq Yeqsur-euq shiq teu maqbi ghovshaw ni aqjeq ghaeluf nga laer nar, garkawv heu ghovshaw-awr nae maqbi maeq ni, Sanqpaq Yeqsur teu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kakhof naeqlaf-awr aqdui gharduq Sanqpaq Yeqsur-euq shiq garkawv deuq maqbi maeq ni gharduq naef saqdaq lavtsoeq luf mae. Teulof maeq-eu gar navmaqtser aqjox gar yaler-a nar, bif nar smrmuiq muiqlar mae de, damq nar javlar mae de laer khoer hmq bae yaler dzaeq-a. Aerkhawf ni, teujir maqloq-a nar loq-a loq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq aqduimaf ghaqler-eu jeq pyeuf-a mae. Aqduimaf jan-eu teu-aq yawqjeq yawq-awr jan-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bi ghaqler-eu jeq-anr aqduimaf jan-eu jeq pyeuf. Haleluya. Khoermirnae, arlawq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur shiq-anr jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur shiq-anr jan ma laq? Yawqha navluf laf baqdir-awr sher, Sanqpaq Yeqsur shiq-anr jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui gharduq baq ur mae laq? Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui-anr bae ghaq baq mae laer tiqjawr-iq maqsawr naeqlaf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui-anr bae dawrgaq nga laer maqsawr naeqlaf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui-anr bae yawjawf nga nawr-aq laer maqsawr naeqlaf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq nawr-aq danrtav zaq mir nawq-anr maqgaq laer tiqjawr maeq-aer naeqlaf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui aqkaqzaq mirnae nawr tiqjeq maqnya mir-aer nawq gharduq maqgeur-a laer tiqjawr-iq maeq-aer naeqlaf. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui-anr bae nawr byan mae, Miqyaer gharduq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aqdui-anr yawqjawr navluf dawq ngaeqluf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur shiq-aq aqdui-anr bae yawqjawr navluf nawr-aq Miqyaer-euq lafkhoer shawrghaq pyeuflar-euq mae laer aqdui-anr bae Sanqpaq Yeqsur shiq dawq ngaeqluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taq dawqma sarjax taq iqnan keuvni dawq ngaeq ngaeqluf-eu shiq pyeuf-a. Iqnan keuvni daefluf-a. Iqnan taef mr-eu nishawq aqkar karzir keuv daef-eu Sanqpaq Yeqsur shiq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya duidui Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan jawrduq heu tsanr bae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngamaf-anr bae kakhof naeq-eu shiq heu-aq, zawrma-aer muiq-awr, jeqzaq-eu shiq navmaqtser muiq-awr, mirtsaq khoertav jav-eu shiq dawqtawvluf navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf nga laer ngamaf-anr bi ghovshaw naeqlaf-eu mir-aer guiqlanq huiqdui dui mya Miqyaer-or. Ngamaf-anr bae bisiq nya naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq baqdanae Miqyaer nuima paer-eu gar nae khawf yabuq ir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq baqdanae Miqyaer iqbax yarkhaq dar-eu gar nae khawf yabuq ir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq baqdanae Miqyaer-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Teumirnae ngaq maeqnan tiqpov-aer cawnav, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq shiq-aq ngaq-euq gharduq dawqma sarjax pyeuf-awr, iqnan keuvni dawq ngaeq ngaeqluf-eu shiq, daefluf-eu shiq pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq ngaq iqbax tsiqshawr naeqlaf-awr, ngaq ghaq baq jeq-anr lavbyan naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq ngaq-anr tiqjawr-iq maqhaw teq naeqlaf-a, tiqjawr-iq maqsawr teq naeqlaf-a, tiqjawr-iq ngaq-anr bae gardanr maqtsoeq-a laer maqsawr naeqlaf-a. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq ngaq-euq gharduq baoq anr-eu dawqma sarjax pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-euq dawqma sarjax-anr ngar jan ma. Ngar yawfzif ma. Ngaq-euq nymrshawr jir, ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq Kalizaq, ngamaf puqzaq deuq, ngamaf aqkaqzaq deuq, yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-aq ngamaf yawqghaq navluf gharduq lof-eu mae. Muiq-eu dawqma sarjax pyeuf mae. Ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq shiq baqdanae Miqyaer nuima paer jeq-anr yabuq ir-awr, Miqyaer yarkhaq dar jeq-anr yabuq ir-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer uqmaq maqbyav yazir yajawr le mae laer ngar laqkhaq caer ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Jawrduq heu tsanr bae iqnan gardeuv jawrluf-eu ngamaf aqkaqzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali shiq-eu dawqma sarjax iqnan keuvni sarjax zif-awr ngamaf-anr bae gardanr tsoeqni bifnaeq laf-eu mir-aer guiqlanq huiqma. Ngamaf aqkaqzaq-anr khawfni gardanr tsoeqni Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq guirzaq pyeufni Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir dzer ni ngamaf aqkaqzaq deuq-anr Miqyaer dawqkawq nuir ni Miqyaer-euq dawqkawq byan ni gharduq nawr aqyuif ghoe nae par sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq.